Nan dihlak Bawi Khrih min in kut kan tlaih hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ṭha hi bantukin C C C CCC nan bia kan min hrim hi a ṭha tuk eh. Laimi cu bia kan chim paoh CCC kan ti cu mu. Ti khan hi hi bia an min le kan ka kha ṭhen thiam bak lo si. CCC mino he dam tein lawm tein tonnak caan ṭha kan petu Bawipa si hika hin. Siama hruaitu pastor pahnih he zong dam tein lawm tein tontertu Bawipa si ka lawm tuk. Cun hi bantuk caan ṭha nan ka pek tikah hin nan cungah ka lawm tuk. A sunglawi tuk hringhran. Tuzan hika ka rak phak tik hin hi tluk i biakinn pi ah hin zeitindah hika hin hruaitu hna hi Bawipa nih rak chiah hna ti ka ruah tik hin ka thluak ka ruahnak nih a phanh lomi khi si. Zeitindah cunak hi khuaruahhar a si chinchin mi cu hi bantuk Khrihfabu chung hin zeitindah Bawipa nih a rak ka hruai ve i mino hna sinah thawngṭha chim dingin caan ṭha a rak ka pek ve ti ka ruah tik zong hin ka ruahnak nih a phanh lomi khi si. Ka rak lut ṭhan. Ka hin fanu tete zeitindah hla an sak khawh hnga an aw ṭhat hnga ka ti ka ruah zong ah hin ka lung nih a phan lo. An nu le an pa hlasak ka thei bal bak lo. Nu le pa ha kommi kan si cu mu kan u le an si an hlasak ka thei bal bak lo. Khat tluk khan hla ṭha ṭhan kan sak piak thangṭhatnak hla dawh dawh. Zeitindah hlasak hin thiam hnga ti ka ruah zong ka lung nih a phan lo. Hi tluk i rianṭuannak ram a simi, nuamhnak a khahnak ram a simi ah tuzan bantuk ah mino hi zatzat hi zeitindah Pathian thangṭhatnak hmun an rak phanh ti ka ruah tik zong ah hin kei cu ka lung nih a phanh lomi khi si. Hi vialte chung hin Bawipa nih khuaruahhar in a kan umpi, lam a kan hruai cio i thlaw a kan chuah i kan nunnak cio ah hin keimah bantuk a simi hmanh kha a rak ka zaangfah tuk i thawngṭha chimtu rian ah a rak ka kawh, a rak ka auh i nanmah cio zong kha nan sining cio in aan dawt tuk hna i a rak in kawh, a rak in auhnak hna, hruaitu i a rak in thimnak hna, hika hmun ah thangṭhat kho dingin a rak in thimmi hna, a rak in hruaimi hna ka hmuh tikah hin Bawipa min ka thangṭhat tuk ti kha a hmasa vun chim ka duh. Tuzan hika hin tlangtar te a simi kha mah te kha ka rak i thimmi kha si ko. Pakhat Bible tu kan vun rel hmasa hna lai i Bible nan i rel nan i ken a si ahcun vun ka kaupi ve u law. Pakhatnak cu Peter kuat hnihnak dal thumnak caang 18nak te kha si ko nan i thimmi. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le a zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Kan Bawipa le kan Khamhtu, kan Bawipa zong a si, kan Khamhtu zong a simi Jesuh Khrih. Nan hngalhmi Jesuh Khrih kha a si ko. Vel, cu vel cu zeidah a si ti si cun atu bantukin ka phut lo, ka tawk lo laksawng a ka petu thawngṭha chimtu rian ah a ka kawhnak a vel. Misual bik hmanh sining a ka tlanhtu le a ka khamhtu kha a ka khamhnak a vel. Kha a vel le hngalhnak cuticun vel a ka ngeih timi ka hngalhnak chungah khan ṭhang ko u ti forhfialmi kan si. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh, Khrih Jesuh ta si ko seh timi chungah khan kan lut ṭi hna lai. Voi tampi hi chungah nan lut ṭi lai ti ka zum. Tu caan zongah hin a thar in lut ṭi ṭhan ding kan sawm hna. Hiti ṭhannak ah hin zeitindah kan ṭhan i zeitilei in dah kan ṭhan a herh i zeitindah kan i bawmh a herh tinak chung zong khan kan lut ṭi hna lai. Mino kan si bantukin, mino nan si bantukin nan nunnak ah a biapi nan chiahmi thil tam tuk. A biapi nan chiahmi thil tam tuk ti cu a fiangmi kha si. Cawnnak kong ah siseh, rian kong ah, hmailei kong ah, chungkhar dirhnak kong, hawikom sernak kong, a phunphun in a biapi nan chiahmi thil tampi um lai. Kha chungah khan zeitindah ṭhan cu kan herh? Taksa in ti ahcun hi na ṭhan a pitmi zong kan um kho men i a ṭhang rih dingmi zong kan um kho men. Kha chungah khan zeitindah kan ṭhan rih lai timi kong khan kan lut ṭi hna lai. Bawi Jesuh Khrih a dawtnak le a vel cu na hngalh ti ka zumh. Zumtu a simi nih Bawi Jesuh Khrih i a dawtnak le a vel cu fiangte kan hngalh. Kan hngalh ruangah hika hmun i kan phanhmi a si. A nunnak pek i a ka dawtu, a ka tlantu le a ka khamtu Khrih Jesuh a si ti kha a zummi, a zultu a simi kan si. Cu hngalhnak chung i nun i dir ko kha siloin ṭhan ding kha a kan fial. Ṭhan cu nan hngalh tukmi kha si. Sihmanhsehlaw zeitindah kan ṭhan lai timi kong ah cu minung hi kan kan bau tawn. Bawipa nih a ka zaangfah i fanu fapa te kha a rak ka pek. Atu zong hi kan rak phan i ziama tluk cun an ṭhan, ziama tluk cun an ṭhan ti khi an chim. I ṭhan kha ṭhan cio si. Asinain ṭhan lio te khi hmuh khawh a si lo. Minung khi zeitin ten dah kan ṭhan timi te khi hmuh khawh a si lo. Kha bantukin nanmah zong kha keimah zong kha nan pastor te an si zongah zeitindah an ṭhan ti kha kan i hmu kho hna lo. Zei zawn ah dah kan i hngalh hna ti si ahcun kan fenh ei ah khan kan i hngal. Kan i hrukmi ah khan kan i hngal. Kan ṭhan kha aa hngal. Ka fale te kha an ṭhang, kum khat, kum hnih, kum thum an si. An thil puan te kha ka lak i ka mit ah khan cu an i za lai ti khan ka ruat. Asinate ka vun hruk hna tikah khan an i za ti lo. Kha tikah aw ka fale an ṭhang ti kha ka theih. Ka mit nih khan a hmu ko na khan thilpuan an i hrukmi te khan an ṭhan kha ka hngalh. Cu chungah Bawipa nih zeidah a thar in a rak ka cawnpiak ti si ahcun Khrih chungah a ṭhangmi kan si ahcun Khrih chungah a ṭhangmi hruaitu, Khrih chungah a ṭhangmi mino kan si si ahcun hlan i kan ni zatmi thilpuan kha hlan i kan rak duhmi thil kha kan i za ti lo ti kha a thar in a ka cawnpiak ṭhan. A hlan ah mi thin tawi na si ahcun na thin a vun tawi te khan na ser am ti lai lo. Kha thin tawinak angki khan aa za ti lai lo. A hlan ah hakkaumi na si ahcun Khrih chung i a ṭhangmi na sinak kha hakkau ti lonak nih khan ṭhan kha an hngalh lai. A hlan ah hnipuan fenh ei a duh tukmi a biapi bik ah chiami na si ahcun hnipuan fenh ei na vun duh tuk ah khan na siaram ti lai lo. Kha nih khan na ṭhan kha an hngalh lai. Kha hlan i phaisa a biapi tuk in a chiami a chiami na si ahcun phaisa kha a biapi tuk in na vun ti paoh ah khan na siaram ti lai lo. Na nunnak khan siarem lonak kha um cang lai. Kha ti khan ka ṭhang timi kha naa hngalh lai. Kha kha ṭhan i hngalhnak cu si ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Minung kan nunnak ah a biapi kan chiahmi thil kha a tampi aa lo cio lo. Fimnak kha a biapi na chiah a si ahcun fimnak caah khan zeipaoh kha na pek sian lai. Na caan kha na pek sian lai. Na thazaang kha na pek sian lai. Na thluak kha na pek sian ko lai. Na chawva kha na pek sian lai. Khakha fimnak a biapi a chiami na si ahcun. Asinain fimnak a biapi a chia lo vemi nih cun a tuahmi thil kha an hngal kho lai lo. An in hngalhpi kho lai lo. Kha mino kan si tikah mino kong kha si ko seh. Mino kan si ṭamh kha a biapi na a chiami na si ahcun ṭamhnak kong kha na siang tuk lai. Na sam voi khat naa tuahnak hmanh ah zathum zali na dih zongah khan na sian lai. Zei ruangah ṭamh kha biapi na chiah tuk. Skin care na tuahnak ah zathum zali na dih zong na sian cang lai. Zei ruangah ṭamh kha biapi na chiah tuk. Makha kha ṭamh a biapi a chia lomi nih khan cun an in theihthiam piak lai lo. Zeidah a si a sullam um lo ti kha si ko. Hnipuan a biapi tuk i a chiami na si ve si ahcun hnipuan ah khan zeizat na pek kha na sian. Mak kha bantuk kha si. Etc. etc. Khakha a si ruangah khan mino kan si lio ah hin a biapi kan chiahmi thil kha zeidah a si ti kha hngalh a biapi tuk. Zei ruangah nan no lio a si tikah nan sian dih lai. Nan i pe siang dih ko lai. Ka hngalh dih ti khin na ruah lai i na sian dih lai na pek dih lai. Kha tikah na hngalh lo kar ah khan na nunnak khan a zut thluahmah mi kha a minus thluahmah mi kha um lai. Ṭhan cu chim lo a minus mi kha rak um lai. Cu ruangah a biapi mi thil pakhatnak ah tuzan ah chim ka duhmi cu ka nunnak ah a biapi ka chiahmi thil zeidah a si ti kha mino nih hngalh a biapi tuk. Khakha nan i ṭial a herhmi si. Chun ni na tla, zanlei a phan na it hnik. Tuchun ah hin zeidah a biapi bik ah ka chiah timi te kha ṭial a biapi tuk. Na ṭial lai i a biapi na chiahmi kha na rel ṭhan lai. A biapi ka chiahmi thil ah hin ka caan zeizat dah ka pek. Phaisa zeizat dah ka hman. Ti bantuk pawl kha na ruat cang lai. Mah ti khan a phu ma phu lo timi kha na ruat cang lai. A phu ma phu lo ti kha na ruat lai. Kha tikah khan Pathian fa na si caah Pathian dawt bikmi fanu fapa na si caah a phu lo timi na hngalhnak chungah khan Bawipa nih ṭhan an bawmh lai. Kanmah te nun check kha a hau. Nun check kha a hau. Kha biapi mi thil kan hngal lo i nikhat nikhat kan liam sual a si ahcun kum 20 25 30 in khin lanh thluahmah a fawi te. Tunai ah pastor nih a chim bantukin kum 19 hrawng ka si ti hin Bawipa nih lam ah ka hruai i Philippines ram ka rak phan. Siangngakchia Bible siang ka rak kai. Bible siang kai hi ka rak duh ngai. Ngakchiat lio te hin Bible siang kai hi ka rak duh. Asinain lam khi a pit a um lo. I tuzan cu nan sinah tette khannak caan ṭha a si tikah khan ka nunnak i Bawipa nih zeitin na lam a rak hruai timi te zong kha tette ka rak in khan hna lai. 19 hrawng ka si ah hin tanghra kan awn ah hin 93 ah tanghra ka rak awng. Kha khan MIT timi ah khan BTH rak um ti lo. Siang dangdang zong kha um nain ka thluak nih khan a rak phan kho lo. 94 a rak phan. Mah cun ka pa hi Singapore ah a rak phan. Thlakhat leadership training kai ding in kha zawn ah khan medical doctor a simi Pathian dawtnak a thei i aa pumpe tukmi medical mission a tuahmi Philippines pa rak um. Ani kha America kum hnih hrawng kha bantuk Bible training kha va kai i ani cu evangelism ah khan biatak te aa pemi an si. Mi sifak lak ah an lut, si an kuh hna, cun thawngṭha an chim, khamhnak thawngṭha an chim hna. Kha bantuk minung he khan a rak ton a rak tonter hna Bawipa nih khan. Mah ti khan ah ka fanu hi Bible siang kai a duh ve mi a si tiah kha a rak chimh. Tikhan ka pa nih ca a rak ka kuat. Kha lio khan email zong kan hmang rih lo, messenger zong kan hmang rih lo, i cakuat kha rak si, post te khan kuat si. Mah tikhan Bible siang kai cu na duh ti maw? Ma ti cun ma ti cun si timi kha rak ka kuat. Tikhan ka duh ko ka rak ti. Ka nu nih rak ka thlauh chih. Ka nu zong nih khan ruahnak nih khan rak phan ve lo. Mah khan 95 kha rak phan i kal ding kha rak si. Ka nu kha thin rak phang tuk. Philippines timi ram phan lo in khin Africa te hna phan lo zeitin na tuah lai ti kha si cang. A ṭi tuk. Thlauh khi cu si lo nak khin a ka phan piak tuk tikah khan nu le pa nih cun an fale cu ngakchia bantuk tein kan zoh tikah khan khati bak khan a thin kha rak phang. Mah zong cu khuazei in dah thazaang a rak chuah i khuazei in dah kha bantuk kal duhnak lungthin kha a rak rat. Ka lung nih a phan lo, Bawipa sin i a rak rami lawng te kha rak si. Khati khan lam a rak ka hruai Philippines cu ka rak phan. Philippines cu ka rak phan i a tawinak in ka rak phanh hlan ah khan speaking class te hna khi kan rak kai hna. How are you? I am fine ti bantuk, good morning ti bantuk khi rak cawn khi si. He chete cun kan rak cia, kan rak cia. Philippines cu ka phan. How are you? An ka ti ka let ngam ti hna lo. A sau ah an rak chiah. Makha a ka zohkhenhtu pastor pa chungkhar nih khan khi dormitory an rak chiah. Makha dormitory cu holh cio cu si cang. Vun i ton zong good morning vun ti bak kha si cang. Good morning hmanh ka rak chim ngam lo. Ka ṭap cang. Kha sining khan Bible sianginn ka rak lut. Cu tikah zeitindah hmai ah ka kal lai timi kha a pit cang. Mah cun ka pa kha Australia rak phan ve. Zeitindah Bawipa nih training a rak pek ti ah hin Bawipa cung i ṭhannak te kha maw zeiti tein dah ṭhannak lam ah a rak ka hruai timi kha pakhat khat ka herh ka pa ka chawnh lai i a rak ka kuat lai a rak ka pek lai timi ka pa kha hringtu ka pa kha ka rak bochan. Fung kha lio fung chawnh a har tuk cakuat khi si post in a phanh khi rau tuk. Kha bantuk khan fung kha ka chawn zungkhar si cang. Zungkhar si. Zungkhar hnu hmanh ah khan an ka zaangfah tuk tikah khan siang nih a rak lutmi zong cu ngakchia deuh ka rak si tik le ram hla tukpi a sifak tukmi ram i a rak phan rak phanmi ka si ti khan an ka zaangfak tuk i zungkhar hnu hmanh khin zungtaw khi an ko an piak i ka pa he chawn kho ding khan an rak ka bawmh. Ka rak chawn kho bak lo. Ka harnak kha ka pa kha ka rak chim hi ka rak chim kho lo. Chimh khawhnak caan ṭha kha rak ka pe lo. Mah ti khan ka lung a dong tuk i inncung ah ka rak kai. Ka khuk ka bil ka bok cang. Mah cun Bawipa nih kha a ka cawnpiak cang. Bochan deuh dingmi cu keimah hi ka si ti kha a ka cawnpiak cang. Oh, hringtu ka ba, ka pa, ka bochanmi hi zeidah tuah khawh? Chawnh awk hmanh pei a ṭhat lo hi, chawnh khawh hmanh pei a si lo hi. Rian an rak ṭuan cang, kan caan aa dang cang. Hi tluk i van le vawlei a ser i a ngeitu ka pa pei um hi ka ti. Hringtu ka pa si loin vancung i ummi ka pa kha ka rak chawnh cang. Kha bantuk khan chawnh te kha rak ka cawnpiak. Thinlung dihlak i chawnh. Kha te khan ka duh ka herhnak zong kha tlamtlinnak thluachuah kha a rak ka pek ṭhan. Kha bantuk chung khan Bawipa hngalhnak chungah khan ṭhannak lam te kha a rak ka on. Entrance exam kan phi. Entrance exam kan phi. Vai te hna kha rak si, logic te hna kha rak si, ma cun khi mathematics zong kha um, English zong kha um. A hmaan ti ka rak ruahmi vialte kha a rak hmaan i si lai cu. Zeidah si timi hmanh khi ka rak fiang lo. Mi hi cu a hmaan ko rua. Tahchunhnak ah thil phun li khi aa khatmi khi an si. Phun khatpi kha aa dang. Ti kha ti khan logic kha si cang. Pali hi ma hmaan, pakhat hi ma palh ti ka ruah ti khan ah pali hi an i tuai tikah hin ma hi si lai ti bantuk ka ruahmi kha a hmaan ti ka ruahmi paoh kha rak hmaan i si lai cu entrance exam kha ka rak awng. Mah te khan Bible sia nih khi admission kha cu an rak pek. Kha hnu ah khan phit kha si ṭhan. Oral exam kha rak um ṭhan. Interview kha rak um ṭhan. Kha lio ah khan kan siama pakhat hi American nu si, mah nih khan interview tuah si. A ka chawnh. A ka chawnh i a hmur cawlmi lawng ka hmuh cang. A chimmi kha pakhat ka thei ti lo. Zeitin na ka tuah lai pakhat pakhat taktak hmanh ka thei lo. A timi lawng kha ka hmuh. A aw cu ka theih, a zei a chim hi ka thei lo. Ka ṭah chuak cang. Mah ti khan makha zei dah si ti si line ṭhen ding kha rak si. A chimi theih ti lo khan teaching or preaching a rak ti. Oh, teaching cu cawnpiak, preaching cu phungchim ti ti khan teaching ka ti. Okay ti Christian education major khan an rak ka chiah. Kha bantukin BTH kha Christian education khan ka rak thawk. Ma cu cu i kan teacher nih a rak chimmi cu cawnpiaktu lak i cawnpiaktu ṭha bik hi Thiang Thlarau a si. Kha Thiang Thlarau kha nan i sawm i ka sia rak si ko ti nan i hal i sianginn hi nan dawmh a si ahcun nan hngalh khawh lomi vialte kha an cawnpiak hna lai timi te kha rak kan cawnpiak. Kha te khan ka rak i lawm tuk. Cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau timi cu ahohmanh nih introduce an ka tuah bal lo. Mah cucu a vui khatnak ka theih si ko. Kha te khan cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau kha ka rak i sawm. Library hin zan fatin pasarih in pakua rak kal si. Ka ṭhut bak khan mi sin hmanh a rak ṭhu ngam lo. Kawlram mi cu ningzah kha rak si fawn. Thih deng taktak khi rak si. Thih deng taktak khi rak si. Ningzah kha si, umtu thiam lo kha si, mi mit au hmenh khin hawi khi mi ti khin zoh khin mi khi kan chawn ngam hna lo. Khat tluk khan kan ningzah kha rak pang. Kawlram ṭhangmi nih cun nan thei lai cu. A hriam bik te khin ka rak ṭhu. Ka rak ṭhu i Holy Spirit, please be my best teacher. Cawnpiaktu ṭha bik rak si ko, rak ka bawm timi ka khat hnih te kha ka rak sawm. Makhan ka tuahmi cu ma cun English zong hi thiamnak te hi rak ka pe ti kha ka rak hal. Lai Bible hi chapter pakhat ka rel, mah cun Mirang Bible kha chapter pakhat ka rel. A chel ah ka leh. Mirang kha chapter pakhat ka rel, Lai Bible kha chapter pakhat ka rel. Mat ti khan ka rak tuah i mah hi Bible ka rel dih tikah hin kum hnihnak ka rak phan. Ka thei lo karpi ah khin thiam lo bu pi hin kum hnihnak ka rak phan. Bawipa hngalhnak chung i ka rak ṭhan tikah khan zeidang lei zongah khan thluachuah kha rak chap kha si ko. Kha ti khan khuaruahhar in Mirang holh thiamnak te zong kha rak ka pek. I CCC hi siamanu bawi he ca kan chim ṭi ah hin ah Mirang holh na thiam ko ee a rak ka ti. Nan ka zum lo cu mai hi hal hmanh u. Mah kha Bawipa nih a rak ka bawmhmi ka rak thiammi an rak si cu. Good morning hmanh a rak chim lo ngam lomi kha. Mah te khan BA English timi hmanh kha an rak ka chimter i Mirang ca chimtu dirhmun ah khan an rak ka chiah. Khati khan Bible ka relnak te khan zeidang lei i nun ṭhannak cu si lo, lawng si loin khan kha bantuk i lenglei i hngalhnak thiamnak te lawng kha rak ka chap. Nihin ni ahcun PhD systematic theology in PhD tuah khawhnak te zong kha a rak ka zaangfah i a chel ahcun ca ka ṭialmi hi ka rel ṭhan. Ha, ho nih dah ṭial hnga? Mah mi te cu thiam ko eh. Ka vun ti, ei, ya, keimah nih ka ṭialmi si ṭung lo ti hmanh khin ka ruah caan um. Mah kha kha ṭial ṭhan rak ti hna selaw a ṭial zong khi ka thiam ka thiam ṭhan ti lai lo. Khakha Thiang Thlarau fimchimtu tabik lamhruainak cu a rak si. Kha bantuk khan Bawipa hngalhnak chung i kan rak ṭhannak aa chapmi thil khuaruahhar kha chim ka duhmi si. Khuaruahhar in thil phunphun a rak ka chap. Kha chungah ka rak philhmi te cu Thiang Thlarau kha fimchimtu lawng in ka rak sawm i nunnak lam hruaitu ah khan ka rak sawm lo. Ka rak philh. A ruah awk ka rak thei lo. Ahohmanh nih an rak ka cawnpiak lo. Kha tikah khan cacawnnak lei tu ah khan cun ca ka cawn ka chimh lai paoh ah khan cun Thiang Thlarau bawmtu kha ka sawm nain nunnak lamhruaitu ah khan ka rak sawm lo tikah ka nun kha ka nun kha rak tluang lo. Kaa tinh ning in ka rak phan lo, ka ruah ning in ka rak si lo nak kha thil tampi a rak um. Kha ruangah khan a lam kip in sining dihlak chungah Thiang Thlarau kha bawmh hal i nunnak lam hruai ding kha nihin ah hin sernak bia te kan cah duhmi hna cu si. Nan sawm bal rih lo a si ahcun kha kha introduce tuah kan duh hna. Nihin ah hika a ṭhumi vialte hi Bawipa dawtnak khuaruahhar fiang te hngal hna seh law cu hngalhnak chungah cun ṭhang hna seh ti kha kan duh hna. Cu bantukin hringtu nu le pa hna i an kan dawtnak zong hi hngal hna selaw nu le pa upat ṭihzahnak chungah hin ṭhang hna selaw cu i chuan chihmi chap chihmi thluachuah zong ha co hna seh ti kan duh hna. Hawikom ṭha tong hna selaw hruaitu, hruai khotu, bawm khotu, chan khotu hawikom ṭha tong hna selaw cu hawikom he cun hi vawlei cung i nan no lio ah hin duhdim taktak in lunglawm tein caan ṭha hmang hna seh ti kan duh hna. Cu bantukin rian ṭha hmu hna selaw rian ṭha ka timi hi phaisa tampi hmuhmi rian ṭha khi ka ti duhnak si lo. Rian ṭha timi hi phaisa tampi hmuhnak rian in an tah sual a si ahcun phaisa nan lungduh in nan hmuh lo sual ah khan kha rian ah khan nan i lawm ti lai lo. Rian ṭha, kei nih rian ṭha kan ti piakmi hna cu kha rian nan ṭuannak thawng midang nan va ṭhathnemhmi hna. Kha rian nan ṭuannak thawng nan nun aan sersiammi hna. Kha rian nan ṭuannak thawng nan nu le nan pa lunglawmhnak a phortu hna. Kha rian nan ṭuannak thawng in Khrihfabu ah thluachuah nan hrawm khawhmi hna kha rian kha ka chim duhmi si. Phaisa hi kan kawl i zeitik hmanh a dong kho lo dingmi a si. Phaisa cu nan hmuh zat in nan herh lai i nan hmuh zat khi nan hman lai dih ko lai. Thongkhat na ngeih ah thongkhat a herhmi na lo lai na hman lai dih lai. Thonghnih na hmuh ah thonghnih a herhmi na lo lai na hman lai dih lai. Phaisa nih hi inn ṭhapi hi a cawk khawh. Ti. Phaisa nih hi inn ṭhapi hi a cawk khawh. Asinatein himnak a cawk kho lo. Phaisa nih ihkhun ṭha bikpi a cawk khawh nain mitkuh thawtnak te khi a cawk kho lo. Makhakha philh lo a hau. Phaisa nih rawl thaw thaw restaurant ah zathum zali di zong nan ei lai. Ka thawtnak te kha ca caw kho lo. Kha bantukin phaisa nih khan a cawk khawhmi thil a tampi. Phaisa nih thi hmanh a cawk khawh si nihin ah atu i kan ramnak kan umnak ram ah hin Germany ram hi si lei ah sang tuk ve mi si tikah Saudi Arabia lei maw Middle East lei mi rum rum millionaire pawl khi an rak i kuh tawn te se vikhat vikhat an dih hin euro in khin anni cu health insurance lo bak an si ti bak hin a pe a kuh mi an si vikhat vikhat i an dih mi phaisa hi a chim ka thiam lo thi an cawk khawh lungthin an cawk khawh thilri an cawk khawh dih asinate nunnak taktak an caw kho lo timi kha an rak theih ve lo tikah an phaisa kha an hman i kha bu khan a thimi zong han rak um ko makha kha si ko phaisa cu Paul nih pei a ti kha phaisa duhnak hi sualnak vialte hram a si the root of all evil thil ṭhalo vialte hram a si ti thil ṭhalo vialte hrampi hmenh khi a va si tikah mino hna nih rian ṭha kan timi zongah khan ralrin a herh tuk ti kha mah te zong cu vun chim lo vun ten ka duhmi a si cu bantukin nupi ṭha pasal ṭha tong hna seh ti kan duh hna kha bantuk nupi ṭha pasal ṭha tonnak ding ah khan zeitindah nan rak i timhtuah ve lai Bawipa sinah ap a rak hau Bawipa sinah rak ap hau. Germany ka rak phan hi 30 le kum li ka si. Innchungkhar kong pakhat ka ruat ti lo. Hal zong ka hal ti lo. Kum thum ma, kum li ma PhD ka tuah lai i ka tli zok zok lai i ka tlung ṭhan lai CCC ah ka lut ṭhan lai timi kha ka rak i tinhmi si. Asinain kha hlan vialte Bawipa chung i ka ṭhanmi le ka nunnak lam a rak ka hruainak chungah tinhpiakmi chiahpiakmi kha rak um. Germany ah samhri si he kan i tong ko. Love, love at first sight ti mas cu. Mah he khan kan i tong ko. Tikah khan a theimi nih khan cun ai mi cu an lunghring cang. 30 le kum li ka si, kan i ton le kan i ṭhit um kha 36. 36 ka si cang. 36 ah cun ruahchannak kha um tuk ti lo i fa an ngei kho men lai lo. Fapa fang khat si fawn ti kha an tha kha rak dih ngai. A hnu ah an ka chimh ṭhanmi si. Asinain thla kha an rak kan campiak ve. Thluachuah kha an rak kan halpiak ve. Cucu Bawipa nih a rak theihpiak hna i si lai cu. Kei cu a hal hmenh khi ka hal ngam ti lo. Ka hal ngam ti lo mi laksawng ka si cang. Kan i ṭhi um. Bawipa nih fanu te a kan pek. Kum hnih hnu ah fapa te a kan pek ṭhan. Khuaruahhar Bawipa nih amah hngalhnak chung i kan ṭhannak ahcun khuaruahhar khin thluachuah khi a rak kan chap. Khuaruahhar taktak khin kan hal lomi thluachuah khi a rak kan chap. Kha chungah khan ṭhang hna seh ti kha kan duh hna. Bawipa chungah ṭhan, Bawipa chungah nun chapchihmi thluachuah hi a rak tam tuk hringhran. A rak tam tuk. Hmurka nih chim cawk lomi thluachuah khi rak si. Rel khawh lomi thluachuah. Thil ṭha kan rel cawk lo tiang a kan pek timi thluachuah kha Bawipa hngalhnak chungah a rak i chapmi kha si. Cu hngalhnak chungah cun ṭhang ko u a ti. Kan ṭhan cu zeitindah kan i hngalh? Kan chan kan ṭhan kha kanmah nih khan kan i zoh ṭhan lengmang kha a herh ko. Ka ṭhang ma ṭhang lo ti balte kha zoh ṭhan lengmang kha a rak herhmi kha si. Rom thawngṭha dal 13nak caang 14nak ah khan Bawi Jesuh Khrih ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u ti si. Bawi Jesuh Khrih tu kha i hruk u. Clothe yourself with Christ. Bawi Jesuh Khrih tu kha i hruk u timi te khi rak si. Cucu Bawi Jesuh Khrih i hruk cu zeidah a si ti si ahcun pumsa duhnak tuah kha ngol u ti si ko. Nihin ah pumsa i a nungmi kan si tikah pumsa duhnak tuah cu a fawi ngai te. Pumsa duhnak tuah cu a fawi ngai te. Ah, tuzan cu kaa pum lai lo, thadam takin ka it lai timi khi a fawi deuh. Vun i hnek i tha vun chuah i hika nazi cheu motor rak mong i hika i rak i pumh thangṭhatnak hmun i rat khi a har deuh. Pumsa duhnak tuah cu a rak fawi peng lai. Mu khakha a fawi deuhmi i thim loin a har deuhmi rak i thim te khi a rak si. Cucu a har maw ti ahcun a har fawn lo. I thla ni 28 ah hin thla ni 28 ah hin hika hmun tia dam te kan um hna si. Bawipa nih a kan zaangfah cun thawngṭha chim ding kha nan rak ka sawm ca khan kaa lawm tuk i cu ni ah cun Khrih fa si zeitluk in dah tha a ol i tha a dam i timi te kha mah te cu ka thinlung ah rak ummi te kha si. Nihin ah hin Khrihfa ka si caah ka re thei tuk. Nihin ah Khrihfa ka si ah ka tha ba, Khrihfa si cu a har tuk, Khrihfa si cu a fawi lo a timi zumtu tam tuk an um cang. Zumtu tam tuk an um. Kha ruangah khan Khrihfa si hi zeitluk in dah tha a dam i zeitluk in dah a nuam i timi te kha ka thinlung ah um tukmi si. Mah te cu chim ka tim. Rat khawh i zuam te u, cu ni ah zong ah cun kan peh ṭhan hna lai, kan i ruah ṭhan te hna lai. Pumsa duhnak tuah kha ngol u ti si ko. Zeitindah pumsa i a nung rihmi ka si tikah zeitindah ka ngol khawh lai ti kha si cang. Pumsa i a nung rihmi pei ka si cu. Zu thaw thaw umnak ram ah a nungmi pei ka si cu. Kuak thaw thaw umnak ram ah ummi pei ka si cu. Nungak dawh dawh umnak ram ah ummi ka si. Tlangval dawh dawh umnak ram ah ummi ka si. Zeitindah pumsa duhnak tuah cu ka ngol khawh lai timi kha a si cang lai. Cucu pumsa nih a tuah khawh lomi a si ruangah bawmtu kan rak ngeihmi kan van ṭhat tuknak le kan thluachuah a ngan tuknak cu si. Bawmtu kan ngei, bawmtu Thiang Thlarau kan ngeihmi kha hihi rak ka bawm, hihi rak ka tuahpi ti sawm te khi si ko, tha dam taktak. Fitness na na kal si lo mei? Fitness ah na kal i he chet ni khat ah zarh hnih ma na kal zarh thum ti ban, sorry, zarh khat ah ni hnih ma na kal ni thum. Fitness na va tuah i training na tuah i result na hmuh khawh khi kum zeizat dah rau. A kum zong na va rau ko si lo ma. Kha bantuk kha thlarau lei i training kan kai tik zongah khan a si ve. Hngalh a harmi phun khi si lo. Thlarau lei i fitness nan tuah tikah khan pumsa duhnak tuah khan nan ngol tikah khan vui hra na tuahmi kha vui nga hrawng ah rak i cang lai. Thlakhat ah kum khat chungah nungak pathum hrawng he nan vun i tuaimi kha kum pakhat deuh ah khan a vun i ṭhial cang lai. Ti bantuk. Na tuahmi thil tete kha an zor lai. Tete khan an zor lai i thlarau le exercise nan tuahnak zongah khan zan i ti thaizing i thlen timi phun kha rak si lai lo. A cheu khat cu kum hra te hna an rau. Kei hi ka nunnak ka cuanh ṭhan ti khin Bawipa nih kum hra kum hra in a rak ka hruai. Kum hra kum hra bak in a rak ka hruai. Cucu ni zan ti ni te ka fianmi thil thar si. Ka ruah ṭhan ti khin ah Bawipa kum hra kum hra in pei na rak ka hruai hi ka ti. Ka khuaruahhar taktak. Bible cang khat ka relmi te hmenh khi 2010 ah ka rak rel i a rak ka cawnpiakmi te kha ka vun rel ṭhan 2020 ah ka vun rel ṭhan tik cu a dang a rak ka cawn ṭhan a rak ka cawnpiak ṭhan. Kha lio khan kha zat ti lawng pe na rak ka fianter hi Bawipa ka ti. Kum hra hnu i ka rel ṭhan ti khan a ka chap ṭhanmi kha a rak um ṭhan. Kum hra kum hra in a rak ka hruai. A luan ciami kum hra ka chungkhar he lunglawm te kan i tong hna i 2012 ah 2022 ah khan atu ah ka family he a rak ka ton. Kum hra kum hra in a rak ka hruai. Thil pakhat khi kaa tin i ka hal i kum hra khi ka hngak. Kum hra hnu khan a rak ka hmuhter i kei cu kei i kei ka nunnak i a hmanmi theory cu kum hra kum hra khi rak si. Kum hra kum hra khin a rak ka hmanter. Kum hra hrawng ka si lio tein Bawipa nih a dawtnak te khi a rak ka theihter i kum 20 hrawng ka si khin zeitluk in dah minung ka si timi kha a rak ka hngalhter ṭhan. Cu hnuah kum 30 hrawng ka si zeitluk in dah Bawipa ka hngalh ti khi a rak ka hngalhter ṭhan. I kha bantuk khan kum hra kum hra khi a rak ka hruaimi khi ka si. Tikah ṭhan ti tik zongah khan chun zan khin nan ṭhan lo tikah nan lungdong hrimhrim hlah u. Khakha hi vawlei cung i hi vawlei i a ummi kan si. Hi vawlei hi Paul nih a ti kha a dihlak i khamh a si tikah luatnak an hmu dih te lai a ti. Nihin ah hi vawlei pi hi a dihlak in khamh a si rih lo. This is a fallen world. Fallen world si. Sualnak chung a tlami vawlei pi ah a nungmi kan si tikah hin 15th century hrawng i biaknak lei remṭhannak i biatak te a rak cawlmi Martin Luther nih minung hi ti Reading, reading cu a kan cit mu. Cittu pahnih kan ngei i cucu Pathian le Satan an si ti. Pathian le Satan nih khan an kan cit i maw zeitluk in dah free will a ngeimi kan sinak ah hin zeitluk mi rethei dah kan si timi te khi a rak ṭial. Rel balmi zong nan um lai. Kha khan kanmah nih khan kanmah nih khan hika lei hin timi kha a rak herh. Hika lei hin ka mawng ko, nangmah nih hin rak ka mawng ko. Satan rak ka mawng ko nan ti Satan nih khan mawng thluahmah hna lai. Pathian Bawipa Pathian rak ka mawng ko ti khan mawng kha mah kha kha kan free will i zeitluk in dah mi, mi, mi rethei ka rak si ve. Paul nih a chimmi kha si ko cu. Tuah ka duhmi thil ṭha kha ka tuah hna lo i ka duh lomi thil kha ka tuah hna timi mi rethei zeitluk mi rethei dah ka si a timi te ah khan mah ah khan hitihin monghmi kan sinak te ah khan cun bawmtu Thiang Thlarau Bawi Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi hna fiantertu bawmtu Thiang Thlarau kan thlah hna lai, a zungzal ah an umpi hna lai a titu nih a kan umpimi zumtu kan si ruangah na tuah khawh lomi, na nu na pa sin na chim ngam lomi te, bawmh na hal ngam lomi te, na ṭhut hmun te khan bawmtu Thiang Thlarau kha hal khawh sawm khawh si. Mah te khan nan sawm lai. Nan rianṭuannak hmun ah nan mah lawng nan sia disco nan phan ah, bars nan phan ah, nan tuah khawh lomi te kha bawmtu Thiang Thlarau nan hal lai. Nan umnak hmun paoh ah khan ani cu aan hmutu hna si i nan sawm ah khan cun a active cang lai. Nan nunnak nan ṭuan ko lai. Na tuah tawnmi thil naa nuamh tukmi kha nuam lo pi khin na um lai. Na ṭin lai. Oh, Khrih chungah ka ṭhang. Hlan i a rak ka thawt tukmi zu thaw thaw nih peh a ka thawt ti lo hi timi na hruk tawnmi thil kha naa za ti lai lo. Naa zat ti lo nak kha na theih lai. A rak kan thawt tukmi thil nih khan a kan thawt ti lo tikah khan kan mit a rak thi tukmi thil kan mit a thih ti lo tikah khan oh Bawipa chungah ka ṭhang. Ṭhannak timi kha kha khan hngalh khawh a si. Ṭhannak cu Khrih kha i hruk, Khrih kha i hruk kha si. Khrih nan i hruknak chungah kan i hruknak ah zei bantuk dah midang zong nih hmuh khawhmi a si, kanmah nunnak ah tah zeidah hmuh khawh a si timi kha Kolos Kolose chungah khan vun zoh ta ṭhan hna usih law Kolose dal thumnak chungah khan si. Caang thumnak oh, sorry Kolose dal thumnak caang 12 in caang 14 te kha vun zoh ta ṭhan hna usih law. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i eih awk a si ti, nan i hruk awk a si ti. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si tiah amen. Nannih cu Pathian mi nan si ti. Pathian mi lawng hmanh si ti loin hin ah Khrih Jesuh nih a nunnak a kan hrawmhnak thawngin Pathian fa a simi kan si. Pathian fa kan si. Pathian nih a dawt tukmi a fa. Dawt dawtmi ka si ti i hngalh khi zeitluk in dah a him. Nihin ah hin dawtmi fa ka si timi i hngalh khi zeitluk in dah a him a nuam. Dawt lomi fa duh lomi fa ka si ti i hngalh khi zeitluk in dah a har. Mi bupi hmai mi sin i kan um hmanh khin kan lungleng si lo ma. Nungak pakhat te nih a ka uar a ka dawt ti kan i hngalh hmanh khi zeitluk in dah nunnak ah a lumsat. Tlangval pakhat nih a ka uar ti kan theihmi te hmanh khi zeitluk in dah a lumsat. Makha kha dawtnak nih a pek khawhmi. Kanmah lawng kan um hmanh ah khin kan um har lo cu. Dawt lomi fa kan si timi cu mi bupi lak kan um hmanh khin kan um har khi. Kha ruangah dawtmi fa kan si timi hngal lu ti kan duh tukmi hna kha si. Khakha dawt cangmi na si nangmah nih na hngalh te kha biapi. Bawipa hi ka hngal kho rih lo, tling tein ka hngal kho rih lo, ka bawm lo, rak ka hngalhter timi te kha makha hal a herhmi kan um si zongah nihin hi hal caan kha si. Rak rak hal ko hmanh u. An hngalhter hrimhrim hna lai. Keimah rak hngalh bal ter bantuk te khan hi kan kan pastor te a rak hngalhter bantuk hna khan hngalhter te khi a rak si. Hngalhternak lam khi a phunphun khin a rak kawl. Kei zong hringtu ka pa chawnh ka duh tuk i ka chawnh khawh lonak in a rak hngalhter bantukin cun thil hme tete khi khi chim ahcun chim cawk a si lomi thil vialte khi an um. Khat chung i a rak hngalhter bantuk khan pakhat khat te khi Bawipa cu khuaruahhar fimnak he a si caah khan kha bantuk te kha an hngalhter hna lai. Mah cucu rak khal ding kha biapi tukmi si. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si, Pathian mi nan si. Amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Pathian fa nan si. Aan dawt hna i aan thim hna. Tuzaan i hika i nan ṭhutmi zong kha sawsawh si lo. Aan thimmi hna nan sinak te ruangah nan rak ṭhutmi te kha a si ko. Aan thimmi hna kha nan si. Thimmi cu nan theih ko cu. Zeitluk in dah a sunlawi? Thimmi te si kha zeitluk in dah a sunlawi? Aan thimmi hna nan si. Cucaah ti kha um cang. Cucaah nan sining kha i hngal u law mi zawnruahnak a fiang taktak. Mi zawnruahnak ca ho ca dah si? Midang ca kha si cang. Midang ca si. Nanmah ca si lo. Mi cheukhat cu kanmah zawn kan i ruat tuk. Khakha zumtu nun he rak i ralkah tukmi kha si cang. Mi zawn ruahnak timi cu midang ca bak kha si. Hika hin kan hruaitu hna zeitindah an kan hruai, an re thei maw ti zoh i zeidah kan tuahpi khawh hna lai, kan bawmh hna lai timi zawn ruahnak. Hika hmun ah hin kan u kan nau, kan nu kan pa, tarnu tarpa, mi harsa hna zeidah ka tuahpiak khawh hna lai timi midang zawn ruahnak ti kha. Zawn ruah cu zeidah si? Lungthin lawng he cangmi si lo cu. Zeidah ka tuahpiak khawh hna lai timi te kha si cu. Mah khakha tuahsernak he a langmi thil te kha a si. Ka hi nan pastor te an um. Ti pastor pahnih a nu an si. Innchungkhar he khuasami an si. Zeitluk in dah nu rian timi cu zeitik hmanh ah a dih lomi si. Kanmah nih i din u si ti lo cun zeitik hmanh ah din um lo. Kha bantuk i nu an si tikah kan pastor te hi an inn te va kal u selaw zeidah kan tuahpiak hna hnga zawnruahnak tuahsernak he a langmi action ah hmuh khawhmi zawnruahnak te khi si. Cu bantukin kei nih ka ngeih vemi Pathian nih a ka pekmi talent te hi atu ah hlasak thiamnak te maw seh thilri hman khawhnak te ti bantuk i nan nan hmanmi nan langhtermi thil tete makha zawnruahnak thinlung lawng a ummi si lo. Oh. Aw ka zaang na fak tuk. Na re thei tuk. Ah, pastor nu na re thei tuk zaang na fak tuk. Pastor nu ka pastor pa na re thei tuk zaang na fak tuk. Timi khi cu zawn ruahnak si lo kha. Zei dah si? Vel hle zong si kho cu. Tuahsernak ah lang lomi kha cu anmah zong nih khan zeidah ma cu min ka zaang na fak tuk ti cun ka zaang na fak tuk cun a ka ti peng hnga ti khin anmah lila hmanh khi a zaangfah awk minung ma ka si hnga tiah inferiority complex timi hmanh khi rak ngeih khawh si cu mi pakhat khat ah khin kha ruangah zawn ruahnak timi cu tuahsernak a langmi thil te kha rak si. Cun zaangfahnak zaangfahnak zong cu bantuk ṭhiamṭhiam a si. An inmi te kha va tuarpi ve. Kha tuarpinak nih a chuahpimi cu thazaang peknak, hmurka in siseh, tuahsernak in siseh, kha bantuk thil kha a chuah a si ahcun kha kha hika a chim duhmi kha si. Kan vun zoh kan zoh ṭhan hna lai toidornak. Toidornak cu ho caah dah si? Kanmah chung i ummi kha si cang. Kanmah nunnak kha si cang. Nemnak mah chung i ummi kha si. Lungsaunak mah chung i ummi kha si. Lenglei hi pahnih si, chunglei hi pathum si. Chunglei kha rak biapi tuk. Toidornak, nemnak, lungsaunak. Toidor cu aho sin ah dah naa toidor? Midang sin i kan i toidormi kha si cang. Toidor hi mi tampi nih thil har tuk ah an ruah tawn. Kei cu kaa toidor kho bak lo ti khi an chim ka theih tawn. Toidor cu zei dah si? Humility. Humility ti kha si ko. Humbleness timi te kha rak si. I humid timi holh te na rak rami si ti si. Humid timi cu atu i zeitluk in dah a cin a nem ti bantuk an tah humidity khan an theih ko cu ti. Makhakha humid timi Latin khan a rak rami si. Makhakha nih a chim duhmi cu atu i nemnak te kha si. Nemnak. Nem te kha va si ko cu. Toidor hi an chimmi paoh ngaih an chimmi paoh ngaih timi phun kha rak si lo. Nemnak te kha si. Anih nih mi pakhat nih khan kha kan Khrihfabu chungah mino kan i ṭhithruainak cu mah hi pungsan hin kan kal hna lai an ti. A ti cang. Mah pungsan hin kan kal hna lai an ti. Nang nih na rak ngeihmi kha mah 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 pungsan hi rak si. Mah pungsan le mah mah form le mah form a si tikah khan a si thiam ti lo. Mah tikah khan humid na si lo ahcun matining pi khan a si thiam ti lo. Na nem a si ahcun mah hihi mah hin thlen khawh si cang. Mah tete kha si ko. Va i khah dih zong khi si lo. Nawl ngeih peng i aw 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 a si a si ti lungre thei tak rak nun kha a si a chim duhnak si hrimhrim lo nemnak timi te tu kha a si. Cu ruangah nan nu le nan pa zong nih an in duh piakmi hna kha tahchunhnak ah a pummi si. Nan nih nan ngeihmi kha triangle si hei ti ko si. Mah kha pahnih kha zeitindah aa fonh timi kha nemnak kha si ko. Nemnak kha si ko. Nan ngeih lomi pi kha ngei u an in timi hna kha si lo. Nan ngeihmi thil te kha kha bantuk form deuh te i hei i remter deuh kha rak si. Cu ruangah nemnak le toidornak hi a rak chimṭinak kha si, a kalṭimi si. Cun lungsaunak kha nan in ei awk a si ti. Lungsau hi cu, lungsau hi cu mino caah cun ti, mino caah hin cun nan cawn liomi kha si. Nan cawn liomi kha si. Kei cu oh mi thin sau tuk ka si nan ti hmanh ah khin mino nan si tikah khan zeiti maw tein khan zei ruangah thil pakhat nan duh i pei nan thinlung nih khan ah mah thil bak cu target a um i cawk ka duh na ti cun na pum phanh hlan pei na thinlung phan cang cu ti kha bantuk i a rengmi kha mino kha kan si. Kha ruangah khan target thil cu nan duh man duh lo dik ni zan i ka hmuhmi sa han ka hei chim bia si maw? Kha bantuk kha si tikah khan tuchan mino khi modern youth hi ti modern youth hi zeidah an si timi te khi mi pakhat nih a ṭial i tuchan mino hi best educated generation in history. Minung tuanbia hin tuchan mino tluk i education lei ah a cawngmi le pekmi hi an rak um bal rih lo ti si. Zoh hmanh u nan thiammi liangluang hi khuaruahhar si cang cu. Best educated generation in history nan si. Cun technically kan ti zongah zoh tuah u hi vialte hi vialte hi mu technically sophisticated youth nan rak si. nan thiam khawh hna ning hi kei hoi na cu angun nih kan phak ni kha kan vun phak i airport ah na kan don cu angun nih khan hman a vun ka thlak i selfie kha vun ka tuah i ka hmui ka lau ko ka no tuk duh tuk i ka lau cang zeitin dah angun hi tuah hnga ka ti makha si kha bantuk lei zong ah khan nan nih cu sophisticated bak khan nan si ko zeitik hin dik nan tuah hmanh kha kan nih nih cun kan thei kho ti lo kha bantuk khan an si ma cun khatlei mibu nunnak ti zong ah khan the most diverse and multicultural nan si diverse tak tak khan an si fawn hlan lio kan ngakchit lio ahcun mino kan komh mi hna hi sangkhat kan si sangkhat kan si atu i mino nan komh mi hna cu Australia nan um cang lai cu Africa nan um lai Laimi an um lai siloma Chinese an um lai a phun phun bak khan diverse kha si cang multicultural si cang kha bantuk chungah anung a ṭhangmi hna nan si tikah hin mino hna nih zeitluk in dah kanmah lio i kan i ngeihmi fimnak kha hitia a si ahcun nannih tuchan i nan ngeihmi mino nih fimnak cu hitia kha a si kha hau kha ruangah khan a hlei khun in kanmah chan i kan rak tuah khawhmi kha nannih chan chinchin ah a let hrai tuah kho dingmi khan an si cu ruangah nan nunnak ah a biapi nan chiahmi thil kha fiang te khan i hngalh u law hi cu a si deuh lo hi ti nan vun i fian bak a si cun nan nu nan pa kha chawn hna u nan pastor te nan sia te kha chawn hna u ruahnak ṭha ṭha nan pek hna lai bawmtu thiang thlarau sinah bawmh hal u khakha lungsaunak in nan kalpi lai cu tikah nihin ah a biapi bik i kan chiahmi thil ti tikah sianghngakchia na si ahcun na nunnak zeidah biapi bik ca kha si ko ca kha si tikah kei zong kha PhD ka tuah chung kum hra chung hi Facebook ka hmang lo Facebook kha ka rak hman a chuah bak khan asinain mehi ka hman thawng hin a si ko hawikom dawtu he kan i contact lai asinain kha ka hman ah khan cun ka ca pei ka tial khawh ti lai lo ka tuah khawh ti lai lo ka ti vawlei he khan ka contact kha ka chah bak ka sianghngakchia ka si tikah khan sianghngakchia ka sinak kha a biapi bik ah ka chiah hau ka ti kha khan ka caan kha ka si khawh chung khan ka pek cang chungkhar caah pekmi caan um cu mu rawl chuan um a phunphun ummi chungah khan kha bantuk khan chah a haumi thil zong khan a theih lai a biapi bikmi thil naa hngalh sin ah khan zei hi dah chah a herh a biapi bik in a chiahmi thil kha cucu a si ti kha kei nih cun kaan chim kho lai lo nangman in hngalhmi kha si nangman in hngalhmi kha si naa hngalh sin khan mei ca hin zeitindah ka caan hi priority ka pek lai hi ca hin ka ka ngeihchiah hi zeitindah ka prioritize lai timi kha na theih cang lai cucu a herh taktakmi a si nan caan sunglawi tukmi a si mino hna sin hi bantuk i bia kan chim khawhmi hmanh hi kan ca hin a sunglawi tukmi an si nan nih cu ṭhangthar nan si hna i nan nunnak nan sunghmi thil hi a tlawm te rih nan sunghmi thil hi a tlawm te rih a ṭhangtharmi nan si a kal cuahmahmi nan si tikah hin Bawipa nih an zaangfah hna si cun hi vawlei ah hin kum 50 kum 100 hmanh khi caan ṭha a hmang kho rih ding na si cu ruangah nan nunnak ah a biapimi thil kha nan hngalh kha a biapi tuk hringhran i Khrihfa zumtu kan si bantukin tuzan caan ah pakhatnak bik i kan chiahmi cu Bawipa dawtnak hngalh le Bawipa hngalhnak chung i ṭhan kha ma cucu kan biapi bik i chiah ding tu kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cu chungah zeitindah kan ṭhan timi kongah kan i hruk awk a simi kha midang he pehtlaihnak kongah zawnruahnak le zaangfahnak kanmah kan nunnak ah kan i aih awk a simi cu toidornak, nemnak le lungsaunak khakha nan i aih awk a si. Pakhat le pakhat hi cu midang he pehtlaihnak ah khan nan theih tukmi kha si ko. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u cucu a fawi ma a fawi lo sihmanhsehlaw bawmtu sinah bawmh kan hal a si ahcun fawi te a kan bawmh khawhmi kha an si. Mi va ngaihthiam te hna i thadam tuk cu. Mi pakhat khat kha na huat sual i na ngaihthiam lo a si ahcun anih nih khan zeihmanh a rak thei lo nang kha na lungri a rak i thei tuk cu naa hngilh kho lo cu cu ruangah cun kan nunnak kan nunnak he nifatin kan i check a hau nihin ah hin ka dawt khawh lomi ka huatmi um sual maw a um sual cun bawipa ka ka bawm mitkuh thaw tein rak hngilhter mah kha zong kha nifatin check a haumi kha si ka nunnak ah nihin ah hin kaa check kaa lawmh tukmi cu Bawipa min ka thangṭhat tuk ka nunnak ah hin huatmi pakhat hmanh ka ngei lo kaa lawm taktak mah te khan hmai panh te kan um kho cang lunglawm te kan um kho cang nikhat nikhat kha kan thawh khan pan tein kan um kho lunglawm tein caan ṭha kan hmang kho kha bantuk kha Bawipa sin i rami thil kha an si pakhat minung kan si bantukin pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. A ngaithiam kho lomi zong kha kannih nih khan kan nunnak i kan tonmi kha tette va sinak thawng khan bawmh i ngaihthiam zeitluk in dah tha dam i nuamh timi kha mah zong kha va chimh i va bawmh ding kha mino hna nih tampi nan tuah khawhmi kha si. Cucu Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat in nan i ngaithiam lai tiah a vun nolh ṭhan. Bawipa nih a kan ngaihthiamnak khuaruahhar cu nan hngalhmi kha si. Khuaruahhar in an ngaihthiam cu. Nihin ah hin ngaihthiammi fa na si. Na nu nih a hmuh lomi, na pa nih hmuh lomi na tuahmi thil vialte a hmu dihtu, a thei dihtu Bawipa nih dawkaw ka nu nih ka pa nih a hngalh lomi, ahohmanh an ka hngalhpi lomi, ka tuahmi thil ṭhalo vialte kha a ka ngaithiam dihtu si cu. Khakha tuzan hi ngaihthiammi fa sinak te kha i hruk law inn kha va ṭin ko. Ngaihthiammi fa na si. Ngaihthiammi fa na si tikah kannih nih kan tuah awk cu Bawipa na ka ngaihthiam caah ka lawm. Kha bantukin mi ngaithiamtu ka si ve nakhnga dingah ka bawm ti lawng kha nang nih na chim ding kha si ko. Khuachel ahcun Satan nih a kan hlen i ngaihthiam lomi bantuk pi khan a kan nunter cu. A si ciami thil kha he chet ruah ṭhan in ngaihchiat in lungrethei ṭemṭawn i nun khi Kha bantuk kha a si lo. Kan nunnak ah hlengtu, ṭemṭawntu thil tampi um lai. Kha vialte nih khan in ṭemṭawn hlah seh. Ngaihthiammi fa na si, dawtmi fa na si, kha sining te khan na ṭin lai i Bawipa na ka ngaihthiam ca ka lawm, ka sining te na ka cohlan ca ka lawm. Kan sak lengmang bantuk khan, hla thangṭhatnak hla kan sak lengmang bantuk khan ka lawm ti lunglawmh kha bia kha chim i kannih a kan fial ve mi tu cu ngaihthiammi fa na si bantukin ngaithiam ve hna ti kha si ko. Cun hi thil vialte chungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhap tein a funtomtu a si ti. Dawtnak timi te hi a sunglawi tuk i aho paoh nih kan hngalhmi kha si ko. Asinatein kan i fian khawh lomi te zong kha a si tawn. Hika zawn nih a chimmi dawtnak te hi Pathian nih a kan pekmi dawtnak a si. Petu dawtnak. Zeizong te a pe siangtu dawtnak khi rak si. Zeizong te pe siangtu dawtnak. Ṭa le far kan i dawtnak hi zoh hmanh u. Zeitluk in dah ri a ngeih nan hngalh lai cu. Ṭa le far cu kan i daw tuk hna, kan i daw tuk hna, kan i daw tuk hna. Sinain kan far le kan ṭa le nupi an ṭhi va an ngeih tik cun kha ṭa le far dawtnak te kha ri te kha rak um cang. Nu le fa kan i dawtnak, kan nu kan pa zeitluk in dah kan dawt hna. Nupi kan ṭhi, va kan ngei, zeitluk in dah kan nu le kan pa kan dawt khawh ti hna nan hngalh lai cu ri ngei. Hawikom dawtnak zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Kan duh lo ning pi thil pakhat a can sual cu rawk hmanh rawk cu. Pehtlaihnak hmanh cat cu a ṭhen hmanh kan i ṭhen hna kan i hua hna. Kha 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 bantuk dawtnak kha an si hna. I hika hmun ah a chimmi dawtnak te hi Pathian dawtnak a ka pe pe siangtu dawtnak te khi a rak si. Kha bantuk dawtnak in na dawt cang tikah khan cun zei paoh khi na siang cang. Zei paoh te khi na siang cang. Kha bantuk dawtnak in fapa ngeihchun te hmanh siang in a rak kan dawtu. Fapa ngeihchun te ti tikah zei ruangah dah fapa hi a rak kan pek? Fapa a kan pek hi zei ruangah dah fanu a rak ti lo? Zei ruangah dah unau a rak ti lo? Zei ruangah dah zei ruangah dah a timi nan um sual ah fapa timi a rak chimmi cu Bawi Jesuh Khrih nih khan fa sinak a rak kan hrawmmi kha a rak si. Bawi Jesuh Khrih a nunnak, a thi, a thawh ṭhannak nih hin fa sinak kha rak kan hrawm. A zummi vialte caah. Bible nan rel tikah Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhannak ṭhawnnak kan hmuh hlan kha cu Bawi Jesuh Khrih nih hin ka pa ti hi a chim peng. Ka pa ti kha si ko. Ka pa sinah ka hal lai. Ka pa timi kha a rak chim. A thawh ṭhan hnuah a zultu sin i bia a chim tikah nan rak rel tikah ka pa le nan pa a simi. A hrawm cang hna. A thawh ṭhannak ṭhawnnak thawng khan fa sinak kha a rak kan hrawm. Fater bik nih khan fa sinak a rak kan hrawm tikah Pathian fa kan rak sinak te kha a si. Nihin ah hin Pathian fa kan si dih, unau rual kan si dih, pa pakhat a ngeimi kan si dih. Cu chungah cun zeitindah kan ṭhan hna timi ah khan pakhat le pakhat kha kan i bawmh kha a herh taktak. Bawmh loin minung hi pakhat lawng ah kal khomi kan um lo. Tuzan lei zong rak ka bawm hna hlah selaw ka hi a phan kho ding ka si lo. Aho paoh nih hin minung a simi paoh nih hin zeimaw ti hin bawmh a herhmi kan si dih. Makhate kha kan hngalh a herh tuk. Bawmh a herhmi minung kan si ti hi hngalh a herh tuk. Khate kha kan daithlan sual a si ahcun kanmah le kanmah zong khi bawmh ka herh lo ti nun a fawi te. Macun midang zong kha anih cu bawmh a herh ṭung lo. Nan pastor te hi nan zoh hna lai. Anih cu ṭhawng tuk ko si. Anih cu bawmh a herh lo. Ka nu cu ṭhawng tuk si, ka pa cu ṭhawng tuk si, bawmh a herh lo ti khi a fawi te. Bawmh a herhmi minung kan si kha thinlung ah i chiah bak a hau. Kha te nih khan zeidah a vun chap ṭhan hna, zeidah a vun chuahpi ṭhan hna ti cun zawnruahnak te, zaangfahnak te, nemnak te te kha a rak chuahpi hna. Cucu cu ti cun action ah khan a rak langmi bawmhnak kha a rak chuak. Kha tete kha minung nunnak ah biapi tukmi a si. Kha balte ah a biapi tuk ṭhan rihmi cu bawmtu le bawmhmi in kan um cang. Bawmtu nih khan kan bawmh i mati cun a si timi kha si lai lo. Bawmtu nih khan cu kan philh dih a hau. Bawmhmi bal nih khan cu kan philh lo a hau. A rak ka bawmhmi kha, a rak ka tuahpiakmi kha timi kha philh lo a hau. Cucu Khrih chung i kan nunnak ah Khrih nih a kan tuahpiakmi thil chung i kan cawnmi kha an si. Nifatin tein cawn awk kha an um. Cu ruangah zei kan i hruk lawng ah dah cucu kan cawn khawh lai? Khrih kan i hruk lawnglawng ah khan a nunnak tiang pek a kan dawtu Khrih kan i hruk lawnglawng ah, Khrih ziaza kan i hruk lawnglawng ah, tangdornak kan i hruk lawnglawng ah cucu a tuah kho dingmi kan si caah nifatin tein bawmh hel bawmh hal a herhmi kan si. Nifatin taktak in bawmh hal a herhmi kan si ti kha nan thinlung te i chiah law nan nonak le nan thazaang le nan ṭhawnnak le nan caan ṭha le nan i dawhnak vialte chungah khan Bawipa kha bawmh hal u law hi chungah hin Bawipa na ka thluachuahmi atu ah tuchan mino ka khuaruahhar taktak. Kan nih chan lio ah hin cun a hla a aw ṭhami paoh hi an mui aa dawh lo. A mui aa dawhmi hi an aw ṭha theng lo. Tuchan mino cu nan rak lut i aa dawh lomi pakhat hmanh an um ti lo. Nan taksa zong aa dawh dih. Nan muisam nan i dawh dih pinah hla nan sa. Khuaruahhar si ko. Tuchan cu a phunphun in kha bantuk nan nonak, nan dawhnak, nan talent vialte kha Bawipa zeitin dah hmang seh ti na ka duh timi kha nan hal a si ahcun an chap thluahmah ko hna lai. Chaptu Bawipa kha rak si. Ka chim bantuk kha si. A rak ka chapmi thil kha a tam taktak. I thil ṭha kan rel cawk lo tiang in ti kan sak tawnmi kha si ko. Nifatin kan nunnak hin thil ṭha kan rel cawk lo tiang in a kan chaptu Bawipa si. Innchung te ka ṭhut hmanh hin ka khuaruahhar tuk. Bawipa hika ram ka phanh tik hin suitcase pakhat te ka rak phan. Nihin ah chungkhar na ka pek. Nihin ah hi thilri vialte hi na ka pek. A si ko lo ma? Hika kan rak phanh ah khan zei in dah kan rak phanh? Hi biakinn ṭhapi hi a kan pek cu. Hi ti vialte hi a kan pek cu. Hi hmunhma pi hi ka rak luh it ka khuaruahhar tuk. Ah, khuaruahhar Bawipa. Hi vialte hi Malai miphun na kan chapmi thil a si. Pekmi thil cu a dawtnak sunglawi kha si cang. A nunnak kha si. Hi vialte hi chapmi thil kha an rak si. Hi chapmi thil vialte kilven ding ah hin pastor te lawng kha an rak si ti lai lo. Hruaitu lawng kha an si ti lai lo. Khrih nih a kan zaangfah i Khrihfa bu ah a rak kan chiahmi chungtel vialte kha kan rak si dih cang. A kut a ke kan simi kutdong kan um lai, siapi kan um lai, pakhat cio thahri mah vialte kha cawl dih lawnglawng ah khan hihi a nun a dam a ṭhawn dingmi kha rak si. Cu ruangah cun kan dihlak te hin bawmh a herhmi anih zong khi bawmh a herh i kei zong bawmh ka herh. Kan i bawm hna lai timi chungah khan Khrih chungah khan ṭhan a herhmi kha kan si. Cute cu nihin ah hin i put u law, i ṭinpi u law, thaizing thawk in cun na ṭhan le ṭhan lo te kha rak i check hmanh. Na um na kalnak ah Khrih kaa hruk maw, hruk lo. Na ei na din tawnmi te nih aan thawt tuk rih si cun naa hruk rih lo kha. I check ṭhan cang. Bawipa rak ka bawm ti bawmh hal a herhmi kha si. Ka caan sunglawi ka caan ṭha hi Bawipa na duh ding in hmang ti kha si cang. Na duh tuk tawnmi thil, phaisa tambik na hmannak, na kal na um tawnnak, Bawipa duh lomi thil a si ti na theihmi thil ah naa nuamh rih a si ahcun, naa hrukmi thil kha aa khah rih a si ahcun, thintawinak pi kha naa hruk rih i, biahrannak pi, awhrannak pi kha naa hruk rih i, nifatin te na nunnak a check a haumi si. Zumtu nun cu nifatin te nunnak a check a haumi si. Khati check tik zongah khan nihin ah ka tling ti kha naa hmu hlei lai lo. Caan tampi cu ka ih lai ah hin ka hal. Bawipa chun i tlak hi ka thurhnawm taktak. Ka hmur ka ka in siseh, ka tuahsermi siseh, ka thinlung i ka va ruahmi siseh, ka dawt tukmi ka fale cung hmanh ah, ka dawt tukmi ka va cung hmanh ah mah bantuk ruahnak ṭhalopi ka ngei. Ka hngilh kar te tal ah hin cun lungthin thianghlim te, a thianghlim tukmi Bawipa na si caah lungthin thianghlim te na ka dinh. Ka thianghlim kho lo ka ti caan tam tuk. Nifatin te khi si ko. Sihmanhsehlaw kha zan khat hnu zan khat bawmh kan halnak chungah khan serem deuh i hlan khawhnak te khan a rak kan hruai. Serem deuh tein thianhlimnak chungah serem deuh tein kha bantuk chung khan rak kan hlanpi rak kan hruai. Khakha Khrih kan i hruk kan i hngalhnak cu siseh. Thil naa hruk ah khan khua kha rak ruat ko. Nihin ah hin zeidah lenglei ah pumsa kan herhmi thil kan i hruk bantukin nihin ah zeidah ka eih. Thintawinak pi ma ka eih. Phunzainak pi ma ka eih. Phaisa duhnak pi ma ka eih. Pumsa duhnak pi ma ka eih. Mah kha rak ruat law na eihmi khan naa zat peng rih ko a si ah khan cun na ṭhang lo ti kha naa hngalh lai. Ṭhan bawmtu sinah bawmh na hal lai. Naa zat ti lo tikah cun na ṭhang ti kha naa hngalh lai. Bawipa ka lawm tuk. Hi pinah zeidah ṭhan chap ka herh. Ṭhanter na ka duhnak rak ka bawm. Tha a dam tukmi zumtu na si lai. Na hawikom ca ceunak na si lai. Na pawngkam ca ceunak na si lai. Khrihfabu ca, innchungkhar ca ceunak na si lai. Nangmah pakhat nih na phorh khawhmi hna ceunak hmanh nih khan mi tam tuk a ceuh hna lai tikah khan Bawipa sunparnak kha lang ko lai. Cu ruangah nihin ah nan i tinhmi nan i tinhmi te Khrih chung i ṭhannak kha Peter Peter kuat hnihnak te kha Peter kuat hnihnak i nan i tinhmi te kha a ṭha tuk hringhran i kan Bawipa le kan Khamhtu Khrih Jesuh vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Cu nan ṭhannak thawng cun atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Hi bia hi tuzan ah nan dihlak mino hna ca siseh ka hmun ah a rak kan ṭhutpitu kan nu le vialte ca seh Bawipa nih thluachuah rak kan pek piak seh. Atu hi pasari le 42 si i pariat hrawng tiang cu caan kan ngei i hi hi chungah hin khi siama nih a rak ca bantuk khan mino hna i biaruahnak te kha caan kan ngei hna lai i nanmah lei in maw nan siaherhmi a phi ka ngei dih tinak si lo asinain nan siaherhmi hal nan ka duhmi ti bantuk asiloah share nan kan duhmi hika hin nan hawikom sin zongah share nan duhmi hna thazaang pek nan duhmi hna ma cu nan nunnak zongah thil nan tonmi tete hi cu kan siaherh ko nan timi te chimnak caan si lai tu cu nanmah caan si lai kei nih ka chim khawhmi a si sile ka hin ka rak in le ve hna lai i pastor pahnih zong nih an kan ṭhutpi ka lawm taktak anmah zong nih a herh an ti si ahcun makha caan kha an vun kan hmanpi lai. Siamah kha tein rak ṭhu la selaw siamah kan i lawm tuk i na hal hlan tiah keimah chikkhat tein bia ka van chim ta lai i tawi tein i kan i lawm tuk ti kha van chim ta ṭhan ka duhmi si. Siamah he caan hman atu bantuk sunglawi tukmi kan ton caan ah khan ti donghter i kilkal kha cu a paam tuk lai ca khan Q&A kan rak nei hna lai te sau nawn pi zong in caan kan lak ko hna ti kha van chim ṭhan ka duhmi si seh law a chim bantuk hin kan nih generation kha cu fimi kan si cang i question kan nei lai ti zumhnak kan ei i kan nei lo siang outdated ah kan ti ṭhan sual la le question kha pakhat cio kan van hal ta la cu ti tik lawng lawng ah khan program ka rak khar ti la ci lo ah cu khar lai lo right sem ka then thu law. Si tawite mun hal ka duhmi cu na kan chimmi chungah khan mu ṭhannak kong he pehtlai in atu liklek te kan ṭhang tiah kan ruah lio ah thaizing ah khin kan zor lengmang ṭhan. Cucu zeitindah zawl ṭhan ti loin kan ṭhanmi kha aa pehzulh khawh lai timi te kha kan leh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Khi tin tin ah sophisticated youth an sian theih thiam ko le pei lo. Mak kha kha minung phung bak rak si ti. Nangmah zong nih na tonmi si lai, keimah zong nih ka tonmi si lai, aho paoh nih tonmi thil a si. Zumtu kan ṭhan ning hi khuaruahhar te rak si. Zumtu ṭhan ning hi khuaruahhar rak si cu kan ṭhan ning khi ani cu vertical ṭhan si. Whiteboard an lak si cu ka voi ma khati kha fiang deuh ti. Ṭhannak ah tu chan ah hin zeitindah an chim tawn vertical le horizontal ti si cu mu. Tu chan cu ti makha bantuk chanthar le fimchan a si tikah ahohmanh i holh dawh lo zong hmang ti hlah ti si kha maw? A thau deuhmi zong kha na thau tuk ti phung si lo kha. Ah, horizontally na ṭhang ngai. Tian an i ti hna lai ti kha si cang. Mi a thau ko mi lungrawk ngaimi pi kha na thau deuh ti kha cu a phung bak kha si ti lo. Yaing tuk mi kha si cang ti si cu mu. Mah kha kan i ti ti hna lai lo. Ma cun ti lei ṭhangmi zong kha ṭhan kha rak si. I ṭhannak hi ka hei ruah tawn ve tikah hin zumtu kan ṭhan ning te hi make up khawh a si lomi ṭhannak a rak si fawn. Make up tuah khawh lomi ṭhannak a rak si. Khakha cu keimah ka fian ning te kha a si ko lai i mu. Ca kan cawng hna ti ca kan cawn hna ti khin catang pakhat hnu pakhat kan kai cu ti ko. Kha. Ka hin tang khat, tang hnih, tang thum, tang li. Kan kai tang li tiang si chung sa maw? Tang li kha si hika hin na sung. Tang hnih ah na sung. Tang hnih ah hin na sung i na nolh ṭhan. Tang hnih hi na nolh ṭhan. Makha kha na nolh ṭhan ah khan na awng. Na awng i tang thum na si, na sunghmi kha a dih cang. Make up tuah khawh si. Makha kha kan nunnak i knowledge ah siseh, fimnak lei, cawnnak lei ṭhannak ah makha kha si. Asinain zumtu nun ṭhannak ah hin anih cu horizontal ṭhannak si. Make up tuah khawhmi si lo. Hi ka bak ah hin na piangthar thlarau lei hrin ṭhan na si. Na lawm tuk thangṭhat nun in na khat. Na nun zong a thianghlim tuk. Na nuam taktak na kal. Hika bak ah hin na tla ko. Sualnak timi hmanh ah na theih ko nain na duh lomi sualnak na va tuah. Hika hin na tla. Tlak. Na tla i asinate khan mi cheukhat cu ka bak ah khan um si ko. Level kha va niam taktak. Nikhat cu zeiti maw in naa hrimh ṭhan. Ah, Sema Yunis thawng ṭha chimnak thawngin naa hrimh ṭhan cang. Ah, hi ka dirhmun hi cu si kho ti lo na ti. Na tho ṭhan i biakinn na rak chuak ṭhan. Kha bantuk nun te kha na ngei ṭhan. Naa lawm ṭhan, na thangṭhat ṭhan, na ṭhang. Cun na kal ṭhan. Na kal i zeimaw caan a vun phan i na tla ṭhan ko. Ṭum ṭhan. Asinain tutan cu ya hika hin pei caan sau tuk pei ti khan ka rak um khan na ti vuk na ṭhang ṭhan. Na tho ṭhan colh. Ah, siama nu bawi thawng ṭha chim bakhan na tho ṭhan cang. Na ṭhang ṭhan cang. Mah khan atutan cu na ti vik na tho ṭhan. Cun na kal ṭhan. Mah hihi Khrih he hmaitonh i kan i ton te tikah khan a sunparnak kha hmaitonh i kan hmuh te tikah khan khika khan a va tling te dingmi si. Mah hi chungah hin kei cu kan kal ti hi ka hmuh ning si. Hihi zeitindah na tuah khawh ti, zeiti hmanh in na tuah khawh ti lo. Make up tuah khawh si ti lo. A um peng, na memory zong a um, midang memory zong a um, na lungthin zong a um ko. Hi make up tuah khawh si ti lo. Hi ka zawn nih hin zeidah a rak in cawnpiak? Lesson si cang. Atu i nemnak, tangdornak, eh, misual pe ka si hi. A rak tlami, a rak tlumi misual pe ka si hi. A sualmi pa va thawh khawhnak thazaang an pek. Nangmah bantuk a rak si vemi zawnruahnak, nangmah bantuk a rak si vemi bawmh duhnak thinlung kha aan pek cang. Cu ruangah Christian life cu hika growth kan timi hi, ṭhan kan timi hi vertical kha rak si lo khan horizontal growth khi a si. Mahite hi aho paoh nih hruaitu pastor kan si ah siloah zumtu vialte nih tonmi nun a si. Hihi a si ahcun tlawmter khawh a si kun lo maw ti cun tlawmter khawh cu a si ṭhiamṭhiam. Khakha cu atu i ka chimmi a kan cittu kha kan cittu kha Satan kha Satan thlarau kan ti hnga ma hmuh khawh ve si lo tikah khan ti mak kha kha le Pathian thlarau zeidah kan i monghter timi tu khan a va kal i mah hi te nih hin nun tampi a kan cawnpiak i zeiti hmanh in make up tuah khawh cu si ti lo. Hi cu hi tipi khan si ko cang. A um ti lomi kha si. Cu ruangah kan i tangdor khawhnak te, Bawipa hmai kan kun khawhnak te, kan kehkuainak te le Bawipa ka bawm kan ti khawhnak te makha si ti kha ma cu kei nih ka chim khawhmi cu si. Tampi ka lawm. A vun na lung fiang a vun fiang kho ma fiang kho lo dik. Sema amah nih question ah khan ka van pe ka duhmi cu zeidah a dannak si vertical le horizontal ah khan te nang nih khan tu kha khi horizontal sin ti tikah khan the point kha khamhnak ah khan an i lawm tuk cang. Mah kha an i lawmhnak an dirhmunnak khan cun a sang kho ti lo hrimhrim tinak ma si. Ṭhannak. Mah hnu tu khan a tlak lawng kha si cang. Ṭhannak hngalhnak ah Maintain khin. maintain ding sawsawh kha si cang. Mah khan cu kainak kha lam ti lo. Make up tuah khawh si lo timi te kha ka chim duhmi si. Make up tuah khawh si lo. Ti vertical i kan ṭhen cu tang khat tang hnih tang thum tang kua tang hra a va sang thluahmah mi pi khi aa thei cu mu. Khrihfa kan nunnak ah hin cun kan ṭhan khi kan ṭhan khi anih khi a sang tuk a sang tuk timi phun khi a si rua lo ti khin ka ruat. Hiti kan hmuh khawhmi ah khan a va si bak lo. Atu ah tahchunhnak ah kei hi pastor ka si. Pastor ka si ah Khrihfa nun ah thlarau lei ah anih hi a sang tuk ti bantuk khi hmuh khawh a si lo. Khi ruangah khin hi lawng khan kei nih ka chim khawh ning kha si. Makha ka chim duhmi si. Hmuh khawh a si lomi thil a si tikah khan make up zong a va si kho lomi te kha ka chim khawhmi si. Makha kha cu khi anih kha sang timi zong khi kan i hmuh ding si rua lo ti khin ka ruat. Bawi Jesuh Khrih nih pei a ti kha mah hi bantuk maw a rak sawhmi hna kha ngakchia an si lai te ruah bik a si cu. Ngakchia tluk i lungthiang mi hodah zei pastor dah um lai ti ngakchia te tluk i a lungthiang mi te duhnung mi zei bantuk dah a um hnga ti khi ka ruat i khi bantuk Khrihfa nu nih ṭhan ah khan cun hiti deuh khan kei kaa fian ning si ti kha makhak vun chim duhmi si. Dang nih hal ve. Sophisticated kan si sual lo he van thal to. Sema biahalnak caan ṭha hmuh ca ka lawm tuk ti kha pakhat van chim ta ka duh i van hal ta ka duhmi cu Bible he pehtlai khan te pathum in hal ta kan duh i a tawifian an ka chim lai i vaya Khrih vel le amah Khrih hahnak kong ah te kan ṭhan khawhnak ding caah Laimi contact in zeidah kan tawntu bik si cun Europe contact in tah zeidah kan tawntu bik si Western culture Western contact in tah zei hi dah kan ṭhannak ding ca te a kan dawntu bik te na ruahmi kha mah pathum te kha van chim ka duh. Cun pahnihnak ah ṭhannak ah hin secular lei ṭhannak ta kan herh maw thiang thlarau lawnglawng hi dah kan rit ko lai asilo secular lei i psychology ti bantuk maw kha bantuk hna ka refer referring kan i tuah ding si lo maw timi te kha hal kan mi si ka tampi ka lawm. Si ṭha tuk nga lawm tuk ka dir ko le mu ka siar lo. Khrih vel le hngalhnak ṭhannak ah a kan dawntu thil tam tak an um ko. Ti Laimi context, Europe context, Western context timi ah khan kei cu aa khat dih tiah ka hmuh. Minung kan si tikah khin minung kan nunnak tu ah khan dawnkhantu thil tampi an rak um. Cu dawnkhantu thil cu mi cheukhat caah khin a thapthap i kan nunnak i a rak kan ciahtu a rak kan ṭemṭawntu thil khi mah khikhi an si. Tahchunhnak ah cucu kan ṭhannak innchungkhar kan ṭhannak te zong si ko lai. Tahchunhnak ah cawnpiaknak te zong khi a rak si ko lai. Kan rak theih tawnmi te cawnpiaknak mu. Laimi cu Khrihfabu chung i kan ṭhan tikah khin Khrihfa kan si dih cu. Khrihfa kan si tiah kan i ruat dih. Sorry. Khrihfa kan si tiah kan i ruat dih. Asinain atu hika a ṭhumi zong kha Khrihfa si lomi kan rak um khawh si cu. Kha bantuk i kan ṭhannak te zong kha a rak si ko lai. Cu ruangah Khrih Khrih vel le Khrih hngalhnak i kan ṭhannak hin cun a context khi cu a um tiah ka ruat lo. Minung kan si tik tu ah khan minung sining ah kan ṭhannak te, kan cawnpiaknak te, kan hngalh lonak te, a thapthap i kan nunnak, a rak kan ciahtu kan nunphung maw kha vialte kha an si lai i cucu mi vialte hi vei kan i khat dih ti khin ka ruat. Kan i khat dih ti khin ka ruat ko. Cucu pakhatnak. Kan i khat dih tiah kei nih cun ka ruah. Pahnihnak, Ti atu i Thiang Thlarau bawmhnak le zeidang zeidang cawnnak timi kong ah khan nihin ah hin zoh u law Bawi Jesuh Khrih kha ti a rak kal. Ti Bawi Jesuh Khrih kha ti a rak kal i nihin ah ti a kalmi minung pa zeizat dah kan si cang. Bawi Jesuh Khrih kha van ah a kai. Nihin ah thli in a kal khomi le hika ram phanmi minung pa zeizat dah kan si. Khuaruahhar in fimnak a rak karh i Pathian nih a sermi minung zong kha fimnak kha a rak chap hna i a phunphun in atu i nan zohmi cartoon tete hmanh hi kan fale nih an zohmi cartoon tete hmanh hi first century Khrihfa nih kha zoh hna zeitin an um lai. A zeiti hmanh khin an i fiang kho lai lo, an pehtonh kho lai lo i khuaruahhar khi si ko lai cu. Chan kha mati khan a rak kal i fimnak chung i kan rak nun tikah hin Pathian nih thlaw a chuahmi fimnak cu a lam kip in kan cawn i kan ṭhanpi ding kha a herh taktak. Minung kan pum ah hin atu ah kan hmuh khawhmi physical si cu mu. Physical ti pum kan hmuh khawh. Mah hi vial hi kan hmuh khawhmi si ko cu. Mah hi vial hi kan hmuh khawh i hihi tu cu na biahalnak te kha a ṭhat tuk tikah khan sau deuh in leh a hau i physical hi kan rak hmuh khawh. Mah hi hmuh khawhmi hi cu rawh le a duhmi thil kha a ṭhat lo tikah Greek nih cun an rak ṭhen. An rak ṭhen i dualism timi kha an rak cawnpiak. Mah tikah khan mei kan pum hi cu a duh paoh in a nung ko lai, ei lai ding lai, a zeiti paoh in um ko lai i kan thih tik tu ah khan hi kan chung i ummi te ceunak te kha mah te kha spark te kha a ceunak te kha chuak le luatnak hmuh ding timi kha annih nih cun kha kha luatnak kha hngalhnak in a luat timi kha rak si. Mah ti khan a ṭhen bak in an rak cawnpiak. An rak cawnpiak i pum nih a herhmi kha zei ah an rak ruat ti lo. Bawi Jesuh Khrih a rak chuak i a rak cawnpiak tikah cun kha cawnnak kha a hrawh bak. A hrawh bak. Mi kha a khamh hna tikah khan nan ke kha kezeng kha damnak a pek hna. Cu hnu ah na sual ngaihthiam ti si cang. Mitcaw kha an mitkhua hmuhter hna. Cu hnu ah sual ngaihthiam na si ti kha si cang. Kha bantukin pum a biapitnak kha pum kha a damh hna hnuah khan sualnak kha a ngaihthiam hna. Zei bantuk minung dah a si sualnak hi a ngaihthiam ti hmanh an rak hal i lung in an rak cheh i thah an rak duh kha. Cu ruangah pum le thlarau ṭhen timi cawnnak kha Bawi Jesuh Khrih nih cun a rak hrawh i pum he thlarau he dam kha a rak cawnpiak. Cucu a rak phorhmi thawngṭha a si. Luatnak thawngṭha, damnak thawngṭha, khamhnak thawngṭha kha a rak si. Mah kha kha physically herhmi kha atu physical kan hmuh khawh ti. Atu na ruahnak zeidah a si timi ka hmu kho lo. Mental being kan si. A phunphun in khua ruat i a tuaktanmi minung kan si. Khakha minung ah aa tel chihmi, ser chihmi rak si. Cun ka hmuh khawh rih lomi cu na na thinlung i ummi te kha si ko. Atu lio ah na ruahnak, na ngaihchiatnak te, na lawmhnak te kha emotional being kan si. Minung kha aa ṭhen thiam bak lo ma kha. Physical le emotional aa ṭhen thiam lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in he chet ve kan kan vei cu mu zei kan ti hnga kan me ka tuah cun me cu ṭha men lai lo ma ti bantuk khan psychological being kan si ti kan lungthin nih khan he chet a rak khe a rak veimi kha um kha zong kha minung kan pum he kan sining ha aa ṭhen thiammi si lo cun petu thlarau sinah a kir lai timi thlarau kha a ngeimi kan si tikah spiritual being zong tiah ti khawh si ko. Kan pum le kan thlarau aa ṭhen tikah khan minung nih thih kha rak si. I hi leidip i sermi cu zei a ti leidip ah a kir timi kha rak si. Va khanghmi a si ah va zeimi a si ah leidip khan an va kir dih ṭhan. Makha sia spiritual being kan si. Makha kha holistic being kha si cu. Whole kan si ti WHOL kha maw whole kha holistic being kan si tikah khan makha holistically khan kan cawn a herh i kan ṭhan a herh i kan nun a herh ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cu tikah Thiang Thlarau kan sawm i bawmhnak kan hal tikah khan makha kha holistic bak kha a si kha hau. Nihin ah Bawi Jesuh Khrih nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na ruahnak dihlak in na nunnak dihlak na thazaang dihlak na ṭhawnnak dihlak na dawt lai a timi kha holistic being kan sinak kha fiang bik in a chim ti khi ka hmuh. Cu ruangah khua na ruah tikah khan na na cheu kho lo tikhan Thiang Thlarau rak bawm ti kha a herh. Ca na cawn tikah mathematics na cawn tikah physics na cawn tikah chemistry na cawn tikah bawmtu sawm cawnpiaktu ṭha bik Bawmh na hal ahcun an bawmh lai. Na thinlung emotional kong emotion kong zongah khan bawmh hal kha si lai. Kha bantukin ṭhencheu awk a ṭha lomi minung kan si. Holistically kan ṭhen a herh i bawmtu Thiang Thlarau kha kha vialte chung khan pakhatnak a chiah i hmaisatu bawmtu ah sawm ah khan cun cucu ṭhan ngandam Bawipa lung a lawmhtertu ṭhan kha kha chung kan hruai lai ti kha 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 keimah nih ka hmuh ning cu a si. Next. Ladies ti hau. Ladies Nu pawl an sawm cang hna khah. Hohmanh an hal rih lo le. Siam ah an ruah karlak te keimah nih phai kan hal lai e. E kei hi ka holh tam pah ṭheo i caan ka rem lo ti na ka phang pah. E nangmah nih khan Pathian dawtnak ka thei na ti tikah khan te na theihnak tikah chikkhat te puai khat in van chim e. E nihin ni Laimi hi Khrihfa kan sinak sau pah ve cang ko nain kan buai ngai hnga maw ti zong ka ruat mi khi zong khi ka hei ruah lengmang mi ka si ve i. I khapnak cheukhat nih khin khapnak thawngṭha ti an au. Cheukhat nih khin Pathian dawtnak tiah khin an au. E cu zeidah dannak si cun kan minung hi kan thlen ning cio zong kha a dang kho men. E Bible kan hmuhmi ah cu Samaria nu zong kha a thlen dan kha phun dang ti si. Cun nak tax collector ve zong kha Zakia zong kha an i thlen dan kha reverse bak si dih na tein kha kha mah vialte nih khan khapnak ah a phanhpi mi thlennak a si maw? Silo zia ti ni Laimi kan aupi mi dawtnak Pathian dawtnak kan timi hi a dawtnak theih in khamh lomi te a si kho maw? I khamhnak le dawtnak kha zeidah a dang a dang maw timi te kha question. Siseh ṭha tuk. Na holh tam bak lo tuzaan i holh tam deuh mi cu keimah kha ka si kha. Tam deuh a holh mi cu keimah kha ka si kha maw? Khamh kha kan si dih. Khamh kan si dih cang cu. Mah kha kha special revelation si. Khamhnak hi khamh kha kan si cang cu Khrih Jesuh nih a tuah cangmi si. A kan khamh dih. A kan khamh dih mi kha mi cheukhat sin zong lawng khan rak phuan tikah khan tinhmi cu mi vialte caah it is intended for all. But it was only revealed to particular people. Mah te kha rak si. Kha ruang khan khamhnak thawngṭha khan aupi lengmang mi kha si. Khamh kan si dih cang timi kha zapi ca a rak si nain zapi ca phuan dih a rak si lo tikah khan mah kha kha a hngalmi nih khan he che ti an aupi mi kha si ti a thei rih lomi hna sinah Pathian dawtnak hngalh timi te cu khamhmi fa ka si ti hngalh kha si cu mah kha kha kan hngalhtermi kha rak si cu Kei cu zeiti kha ka hngal ti hmenh khi kan ti ding si lo. Kei cu ka hngal timi khi ka, ka chim ṭheo lo. A ka hngalter ruangah ka hngalhmi khi rak si. Cu ruangah Pathian dawtnak theih buin khamh a si lai maw si lai lo timi tu kha cu a si kho lomi khi rak si. Khamh kha na si cang kha na te ka vun chim chung ko le maw? Khamh na si cang. Mah kha khamh na sinak te kha na rak hngal lo cu. An dawt caah an khamh. Mah te khan na rak hngalh lo tikah khan a hngalmi pakhat nih khan nangmah kha aan chimh. Nangmah kha aan chimh tikhan aw ma ti cun ma si. A ka dawt caah ma a ka khamh ti khan na hngalh. I kha Pathian dawtnak hngalhnak chung te ah khan nan ṭhang lai ti kha si cang. Kha khan nan stop lai lo ti kha rak si cang i ṭhannak tu ah khan cun Khrihfa nu nun cawn kha va si cang. Khrih nih a nun bantuk khan nung u. Khrih kha i ei u i hruk u ti kha va si. I ma cucu a simple bik mi maw keimah nih kaa fian ning kha a rak si. Sayapa pakhat nih a rak chim bal i a tahchunhmi te khi a ṭha tuk, a hmaan tuk a ti. Kan chuak si lo mei? Nupa chungin kan chuak. Mah kha kha min an kan pek. Min an kan pek i kan min te kha kan i hngal colh lo. A hnu ah kum khat maw kum hnih ah mah min te kha kan i hngal i an kan auh paoh khan kan hoih hna. Ti cu ruangah khamh a si lo timi kha cu khamh kha na si cang. Khamhmi fa na si, Khrihfa na si, min pek na si cang, Pathian fa na si na na hngal lo. Na hngal lo, ma ti te khan na ṭhang ko. I a hngalmi nih khan aan chimh tikah khan, oh a si ma ti na cohlan. na cohlan dramatic tuk hin ruah ding si lo. Na thinlung te na nunnak te na cohlan mi te kha si ko. Kha tikah khan na nunnak te kha a cawl cang. Bia a chim cang. Mah tikah a zeidah ka tuah lai timi te khi a rak chuak. Zeitindah ka nun lai timi te khi a rak chuak. Kha chungah khan ṭhan kha rak si. I tahchunhnak pakhat te ka chim ṭheumi ka vun peh ṭhan lai. Atu ah makha kha kan nunnak ah a cawlmi cu zeidah si ti khi nan hal ṭhan men lai. Zeitindah nunnak cawl cu si ti khi maw emotional tuk khi ma kan si lai. Kan ṭap lai ma, kan tlu lai ma, kan au lai ma, emotional tuk ma kan si lai timi khi mah zong khi nan lung awṭawm kho men. Ni tahchunhnak pakhat te ka van chim lai i atu ah khi ka khin accident um ti kan theih. Ha? Information si. Information. Oh, a si maw kan ti. Accident a mi pakhat a thi. Maw minu te pakhat a thi timi kan theih. Oh, a si maw kan ti. Minu te cu ni ni si. A min na vun theih khan upama eh for example na fa si tahchunhnak ah silo na pa si asilo na nu si ka nu ma si timi kha na nunnak bia chim cang. Kha zeidah ka tuah lai na ti cang. Na ṭap ma, na ṭah zong si kho men, na tlu ma, tluk zong si kho men, na au ma, au zong si kho men. Kha kha cu nangmah cung kha si cang. Hi a si lo, hi a si, hi si ti ṭha a ṭha mi phun khi si lo. Nang a sinatein nangmah nih khan na hngalh lai. Nangmah nih khan na hngalh lai i na nunnak in bia chim lai. Na tho le zeidah ka tuah lai? Zeitindah ka nun lai? Zei khi dah timi kha mah kha kha a rak chuak cang lai. I mah kha te kha thaizing kip tu ah a dai ṭhan lai. Tu ni kan chim bantuk khan khi bantuk khan a cawl lengmang ko lai. A cawl lengmang ko lai. Nihin ah sizung an an hmu lai cu pakhat khat an tah tikah khin minung kan nung timi khi zeitindah a tah? Kan nun khi heartbeat khi heartbeat khi mati te a si ah khan cun a thi si ko lo ma? Mati te aa rin khin cu a thi khi mu heartbeat khi mati te um ah khin cun a nung ti si khi makha kha si ko minung kan nunnak hi heartbeat khi growth khi mati te khi si ko i tippin steady pi nun kha rak si lo tikah khin na khuaruahhar hlah. A cawlcangmi, aa thlengmi, na tlaknak, na kainak um zong kha na khuaruahhar hlah. Makha minung kan sinak mu, na nung tinak kha rak si ko. Asinain kha kha ṭhan lo kha tha ka pek i ka chimmi si hrimhrim lo mu. Khrih chung i ka ṭhan ti naa fian bak tu ah khan cun ka timi kha si ko. Na aih tawnmi kha naa za ti lai lo, na CRM ti lai lo. Oh, ka ṭhang ti kha si cang lai. Cu cu kei nih ka fian ning cu si. A fiang kho ma, cohlan khawh phun si ma? Siama fiang ka lawm. A dang keimah nih ka hal ahcun keimah lawng ka si la le. A poi lo cu hal hal duh mi khi midang nih khan ngaih ve si ko i ti. Sama keimah ka vun dir ta ve le. Ka ngakchiat lio ka rak in hmuh bal. Atu tiang he na nau peng ri na do peng ri me he na beauty secret he nungak pawl ca na kan chim kho ta hnga ma tiah ka lawm. Zangfah tin nan pe nan ka bek piak ta kho hnga ma cu. Ka lawm tuk Rita he ka fanu si cu. A fim tuk caah kha ka halmi si. Thlalang hi ka zoh i ziah mah tluk hin ka tar hnga. Hmanthlak hi ka zoh i ziah mah tluk hin ka tar hnga ka ti ka thinlung le aa khat peng. Nan pastor te zong si ve ko le cu thinlung ca khat peng cu. I mah balte khi ngandamnak hi cu a biapi tuk ah ka chiah. Ngandam hi a biapi tuk ah ka chiah. Keimah lawng ka rak um ngai tikah khin zawt hi ka rak ṭih tuk. I ngandam hi a biapi tuk ah ka chiah i minung kan nunnak ah zoh hmanh u just God a sinak a just tukmi mu aho hmanh thleidang lo i a kan dawtu Pathian sinak te hi ka rak i tlaih. Kan nunnak ah hin gym kal hau loin phaisa pek hau loin kan nunnak ah a ṭha bikmi exercise hi zeidah si an ti? Lamkal si ko cu. Lamkal bak hi hiti na kalmi hi kan hngalh lo kar te hin kan thluak zong rian rak ṭuan i kar Psychology psychology test an in tuah tik hna he an in chimh dih hna lai. Nan keh le nan hlan hmasa nan orh lei ti bantuk, telephone rata hodah tlai hmasa bik hei ti bantuk te hna khi innka tit an ti ah chungkhar hodah tho hmasa bik mak kha test vialte nih khin kan nunnak ah khin hodah kan si timi khi bia a chim. Tikhan mati nan kalmi ah hin na thluak kha rian na thluak nih kehlei hlang a ti cang na kehlei na hlan hmasa mi si. Mah tluk hin an reng hna second hmanh khi rau lo. Mah ti khin information an i pe dih kan pum vialte kha. Kha ruangah lamkal te hi a ṭha bikmi exercise si ti si. Tam hmanh khi a hau lo nikhat ah minute 10 te khi hmaipan te naa chawhmi nih khin tam tuk damnak an pek. Na hmai aa panh a herhnak cu kan taksa hin muscle contraction an um dih. Makha hmai panh um kha hau tuk na, na panh tikah khan na thahri vialte kha an i samh. Hmai panh te khan nikhat minute 10 naa chawhmi kha a ṭha tuk ti si mah te cu ka rak tuah taktak. A hlei khun in khi dormitory a sau i ka um chung le maw CCC ka um chung mah bantuk hin ka rak tuah tuk. Mah cun a ṭha tuk rih hoimi Pathian a ṭhat ning hi a ho hmanh thleidang lo i dawtu Pathian sinak. Nihin ah hin zeidah nan din hna vitamin phun phun hi ka hin ka rak phan i hemohim ti te hna ka theih. Ah a phun phun din si nunnak ah hin a ṭha tukmi cu ti si ti si cu. Ti hi mi a ho paoh caah a rak ṭhami kha rak si. Ti kan dinnak thawngin kan pum chung i ummi tox intoxication a tuah ti nih khan tox toxin timi poisonous a simi kan pum chung ummi vialte kha mah nih khan a thianh ti si. Ti hi siama azi he kan rak um ṭi. Siama azi timi he kan rak um ṭi CCC ah hin khuasi tuk i ti din cu har cang. Mei zong kha kau si cu thinglak meikau tilum zohhmanh u atu ah zeitluk in dah a fawi nan nih ti zan ah khan tisa kan lum tisa kha thawl ah kan i chiah i kan daih i makha dai tuk hlah seh ti duh ah khan cun datbu ṭha huaha lomi te ah khin a chin kha fek tein kan chin lo i kan chiah fek te chin cu a sa tuk fek lo i chin khan a lum Zingka paoh ah khan ti kan ding. Zingka na thawhka na pawlawn lio ah khan ti hrai li na din a si ahcun na pum chungah intoxication timi kha a seih kha zing fatin in aa ṭawl. Zan ah na eimi mu kha zu dingmi na sia zu na dinmi si zongah hrum-thu mekphek ngapi si zongah a ṭha a phunphun khi mah na eimi kha zinglei paoh khan ti nih khan vai intoxication a ti a vei dih i a thianh i kha zun te hna an kal ma cun zunpi te hna an kal dih i hraili kha na ding kho colh lai lo na ding cu di colh lai lo na din khawh hmanh ah khan na din dih ahcun rian ṭuan lo khan a len dih colh lai an rak chuak lai. Mah ti khan hrai khat na din lai si lo mei mah khan ṭukṭek na tuah lai. Rian na ṭuan lai, hrai khat na din ṭhan lai. Na cu mah khan hrai li kha hlat deuh na din lai. Mah khan na din hnu minute 20 si lo minute 30 hnu lawng khan breakfast na ei lai. Mah cu cu te cu na tuah peng a si ah khan cun na taksa hi na tin zong nih khin theih lai. Na tin thiang lai. Na taksa zong thiang lai. I hi hnu kum hra te hna rauh hnu na theih lai. Oh, cancer timi te hna rak um pengmi Laimi cu ti din zong kha kan rak kan chim lo cu si lo ma kan ti hal tuk lawng ah ti kan ding. Kan pum ah hin ti hi 70% hi ti si cu mu. Vawleipi zong hi cheu thum ah cheu khat lawng vawlei rak si ko cu si lo ma ti si cu ti a biapit ning hi Bawi Jesuh Khrih hin cawnpiaknak hin ti hi tahchun cu a hman cu hrin ṭhan nan sinak hin ti in tette kha nu ti kha si ko cu ti in hrin ṭhan nan si le ti kha biapi tu ka rak chiah mak kha kaa tlaih ve ti kha biapi tu ka ka chiah i ti kha ka ding zinglei ah khan mak kha ka ding mah tikah khan cun ready kha si cang kan pum kha i sam zong hi ngan dam i mah ca cun lamkal te le thlithiang dawp i pan te um kha ka cawn ma cun tidin hi cu ka tuah mah cun pakhat te cu khua chel i ka tuah rih mi cu breakfast i rawl ei hlan i thingthei ei si kan theih tawnmi cu rawl ei dih i thingthei ei khi si rawl ei dih i thingthei kan ei tikah hin kan eimi buh te hna fungvei te hna zei sabut ti a thaumi te hna kha thingthei nih khan a vun thut hnawh a vun thut hnawh tikah khan an thu Mah tikah khan thingthei cun zuk te aa rialmi si mah kha thingthei kha lan kho ti lo rawl nih khan an rak phih. Mah ti khan kan pum chungah khan rawl kha tang cang. Kan ril hi mati adult a simi mu upa i kan rilpi hi 25 to 27 inch feet a sau ti si cu. Kan rilpi hi sau tukmi si cu nan hmuh bal ko khi. Si lei cawng mi nan um lai cu. Mah kha a si tikah khan voikhat kan eimi khi a tlawm bik 6 36 hours kha a rau. Ti si mati a va kal i rilpi a va phanhnak le leng a va chuah hoi hna khi cu kum sarih hnu te hna a chuakmi um ti si. Mah ca khan kan rilpi zohkhenh thiam kha rak biapi tuk. Cu ruangah khan kha ruangah khan kan rial a fawimi maw a lanh bak i khati ei hmasa kha herh tuk i rawl ei hlan i thingthei ei kha biapi tuk. Tahchunhnak ah at phunphun nan ei kho lo hmanh ah khan rawl ka ei deng cang na ti cun banhla pum khat te kha van ei ko so apple pum khat te strawberry pum hnih thum so le grape maw mah khat te kha ei hmenh na tuah lai i lungsau cu a hau. Atu cu nan i dawh tuk hna cu i a ruak nan thei lai lo. A ruak nan thei lai lo. Mah nih khan bia a rak chimmi kha hi hnu khan nan rak theih te lai. Mah kha kha weight loss ca zongah a ṭha tuk. Zei ruangah ti cun vitamin C an um di cu mu thingthei paoh ah khan a phunphun vitamin E mu an tling an tin ti khan mah na eimi nih khan tampi an ram hrimhrim. Laitlang siselaw hi bia hi chim awk a ṭha lo. Thingthei cu hmuh awk hmanh um ṭung lo i hi bantuk ram ṭhapi kan ummi hi cu rawl ei tidin tiang hmanh khi kan thiam kha a herh i tidin lamlen ma cun rawl ei hlan i thingthei ei te kha ma kha rak tuah ve u law ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Mah nan i ngaichih hrimhrim lai lo, nan i ngaichih hrimhrim lai lo. Hi hnu kum hra kum 20 30 ah nan theih te dingmi a si. Atu ah mah bantuk te kan rak thiam lo tikah tidin kan rak hngalh lo tikah kan eimi paoh kan ei. Kum 50 kan si, kum 60 kan vun si tik ah cancer a si, cancer a si, zei ruang ah dah a si hnga ti kan khuaruahhar cu. Sinain kan chim ngam lo, kan rak theih lomi kong si ti khan kan chim ngam lo. Ei din thiam lo ruang khan a rak si cu. Minung kan pum ah hin zei bantuk ngandamnak kong ah hin ti si na dinmi vitamin na dinmi a ṭhahnem ko lai 30% lawng si ti si. Na weight loss kong ah siseh, weight control kong ah, ngandamnak kong ah na ei na dinmi hi 70% si ti si. Mah ca khan a biapi tuk. Ei din kha a biapi tuk ah rak chia ve u law a si taktak sual si cun keimah bantuk hin kum 50 nan si tik zong ah khan nan fit ko lai. He. မင်္ဂလာပါဆရာမကျွန်တော်ဗမာလိုပဲပြောတော့မယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျွန်တော်သိချင်တာနှစ်ခုရှိတယ်ဆရာမအာတစ်ခုကကျွန်တော်ငယ်ငယ်တော့စီလူကြီးတွေကကျွန်တော်ဆုံးမပြတယ်ဗျာအာ for example ပေါ့ကျွန်တော်တစ်ခုခုလုံးမားတယ်ဆိုပါစို့အာစသဖြင့်ကျွန်တော်တပ်ပင်ပေါ်ပြုတ်ကျတာပဲဖြစ်ခြေထောက်နာသွားတယ်ဖြစ်လူကြီးတွေကဘာပြောလဲဆိုတော့အာနင့်ဖះရိုက်တယ်ဆိုပါစို့ရဆိုတော့ငယ်ငယ်တော့ကတော့အော်အေးပေါ့ဖះရိုက်တယ်ဆိုတော့အေးပေါ့ဖះရိုက်တာပေါ့ဆိုမတီးဘူးလေနားမလဲဘူးလေဆိုတော့ um အရွယ်ရောက်လာတော့အေးကျွန်တော်နားမလဲတော့ဖះကချစ်တယ်လဲပြောတယ်ဘာလို့လက်ချိုးခိုင်းတာလဲစာသစ်တစ်ဖြစ်ပေါ့ဆိုကျမ်းစာထဲမှာလည်းဖះကပြောတယ်အာချစ်တော်မူသောသားကိုဆုံးမတတ်တယ်တဲ့ဆိုဆုံးမတယ်ဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်နားမလဲဘူးเนาะဖះကဘယ်လိုမျိုးဆုံးမတာလဲသူ့ရဲ့သားကိုကျွန်တော်နောက်တစ်ခုထပ်မေးချင်တာက um ဖះအတန်ဖះအတန်က um ဘယ်လိုမျိုးကြားတာလဲဖះအတန်ကျွန်တော် youth service တွေတက်တယ်ကြောက်ထက်ငယ်တဲ့တငယ်ချင်းတွေပေါ့သူတို့တွေပြောကြတာ ah God talk to me today. I was like, how? ကျွန်တော်မကြားဘူးလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ဘုရားကဘယ်လိုမျိုးစကားပြောတာအနီးကပ်လာပြီးစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်နဲ့ထင်ပြီးတော့မှအော်ဒါဘုရားစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်အမြင်နဲ့ကြည့်ပြီးတော့အော်သူငါ့ကိုဘုရားစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်ဘာကျမ်းစာထဲမှာကျတော့ဘုရားကအာမောရှေတို့ဆိုရင်လည်းအာစသဖြင့်အသံတော်နဲ့စကားပြောတယ်အာဗြဟံတို့လည်းအသံတော်နဲ့စကားပြောဆိုတော့ကျွန်တော်မေးတာပေါ့ဘုရားစကားပြောတယ်ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးသိနိုင်မှာလဲပေါ့အဲ့မေးခွန်းတစ်ခုပေါ့ ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီလဲဟဲချင်ခေါ်စမမနာမလဲဘူးအော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင် I will try, okay, I'll try. ဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာတော့တကယ်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ငယ်ငယ်တုန်းကလေမိဘတွေကဟာလဲကြိုးလို့ချေးကျိုးလို့ချော်လေးလို့ဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာကတော့တကယ်ပဲဟိုဖြက်လန်းနေနဲ့မိဘတွေကသားသမီးတွေခြောက်လှက်နေလို့ပဲကျမတို့ထင်တယ်နော်ဘုရားဆုံးမခြင်းဆိုတာတကယ်ဟိုဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာနေ့တိုင်းဒီအတွင်းထဲမှာဖြစ်တဲ့အရာအတွင်းလူထဲမှာဖြစ်တဲ့အရာဒီအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူးအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာတွေကလူသားတွေကဖန်တီးလို့ဖြစ်တဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်ကိုဘလောက်ပဲကဲ try ကြည့်နော်အစာရှောင်ပြီးတော့ဆူတောင်းပြီးတော့တကယ်ဟိုအနေရှိတဲ့တနေရာကိုသွားကြည့်နော်ဒီလောရပါနော်ခွင့်မပြုတဲ့နေရာတွေမှာကားတော့မောင်းကြည့် accident ကြုံမှာပဲ ဒါဟာအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာတွေမှာဖျားဆုံးမခြင်းမဟုတ်ဘဲနဲ့အတွင်းလူမှာဖျားဆုံးမခြင်းဒီလိုပဲဆရာမကတော့ဆရာမကျောင်းဆရာမဆိုတော့ဟိုဟာအကျင့်အကျင့်ပါတယ်ဆိုတော့ကျမကတော့အဲ့လိုပဲမြင်တယ်နောက်တစ်ခုဖျားအတန်ကြားရဲဆိုတာလေကဲဖျားနဲ့စကားပြောရဲဆိုတာကဲအခုအိမ်ထောင်မိသားစုထဲမှာဖခင်ရှိတယ်မိခင်ရှိတယ်သားသမီးတွေရှိတယ်ဒီဖခင်မိခင်တွေနဲ့တခါမှစကားမပြောဖူးတဲ့သားသမီးရှိလားမရှိဘူးမရှိဘူးမဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့တကယ်ပဲဖျားသားဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီဖျားနဲ့စကားပြောခြင်းဆိုတာရှိကိုရှိတယ်ဖခင်ရဲ့အတန်ကြားခြင်းဆိုတာလည်းရှိကိုရှိတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အဖရဲ့အတန်ကိုမကြားတော့ဘူးဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အဖနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖခင်နဲ့စကားမပြောတော့ဘူးဆိုရင်ဒါဟာမိသားစုဝင်ဟုတ်မဟုတ်ဆန်းစစ်ဖို့လိုပြီ။ဒါပေမဲ့ဒီလိုဖခင်စကားပြောခြင်းဖခင်အတန်ကြားတဲ့ဆိုခြင်းဟာလည်းဒီအတွင်းလွန်နဲ့ဆိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်မကတော့မြင်တယ်။အတွင်းစိတ်ထဲမှာတခုခုအတိတရားလေးဝင်လာတယ်နော်အတိတရားလေးဝင်လာတာဒါဟာငါအရင်တော့အဖြစ်မှန်မသိခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့အခုငါဒီအရာကိုအဖြစ်လို့မြင်ချင်းဟာဒါဘုရားဘုရားစကားပြောခြင်းပဲဘုရားအတန်ပဲအခုနကကျွန်မပြောလို့ပေါ့ကလေးတွေကိုအဝတ်စားလေးပေးတယ်နော်အဝတ်စားလေးပေးတော့ကလေးတွေထွားတာကိုမမြင်ရဘူးထွားနေတာမမြင်ရဘူးဒါပေမဲ့ဟိုအဝတ်စားဝတ်တဲ့အခါကျတော့ဟာဒီအဝတ်စားမတော်တော့ပါလားငါမျက်စိထဲမှာတော့တော်မယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဝတ်ကြည့်လိုက်တော့မတော်တော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒီအချိန်မှာဘုရားကတိတိချင်းတရားအတိတရားတစ်ခုကိုပေးတယ်ဆိုတော့ကြီးထွားတယ်ကြီးပြင်းတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာကိုဝတ်နေကြအဝတ်တွေကိုခင်တွယ်တဲ့အရာတွေကိုတတ်မဲ့တဲ့အရာတွေဒီလူဇာတိကဟိုတတ်မဲ့တဲ့အရာတွေမတော်တော့ခြင်းပေါ့နော်မစားနိုင်တော့ခြင်းမတောက်နိုင်တော့ခြင်းမဝင့်နိုင်တော့ခြင်းဒါကြီးထွားခြင်းပဲဆိုတာအတိတရားဝင်လာတယ်။အော်ဒါဘုရားသခင်ငါ့ကိုစကားပြောတယ်။ဒီအရာအဖြစ်ဘုရားသခင်ကငါ့ကိုတွန်းတင်တယ်ဆိုပြီးခံယူတယ်။ဆိုတော့ဒါကိုကျမကတော့ဘုရားသခင်ကကျမကိုဒီကိုဒီဟာကိုသိစေတယ်ပေါ့။ဆိုတော့ဘုရားစကားပြောတယ်ဆိုတော့ဘုရားစကားပြောခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဆုံးမခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်အတွင်းလူနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်လို့ပဲမြင်တယ်ပြီးတော့ဒီအတန်ကြားခြင်းဆိုတာလေရှိလေရှိမှာပဲလေဒါပေမဲ့ကိုကမကြုံဘူးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲမကြုံဖူးတဲ့အရာကိုတော့ဟိုမပြောတတ်ဘူးပေါ့ကြုံဖူးတဲ့လူတွေလည်းရှိရင်ရှိနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခါတော့ရှိတယ်တစ်ခါအိမ်မက်ပေါ့ဒီ2000 okay 2017 New Year အဲ့မှာကျမလည်းဆူတောင်းနေဒီမှာဒီ2018မှာအသင်းတော်ဘယ်လိုဘယ်လိုဘာ message ပေးမလဲဖះရှင်ဘာလို့တော့ရှိလဲဘာသိစေလဲဆူတောင်းနေဆူတောင်းတော့ဒီအိမ်မက်လားတကယ်လားတော့မသိဘူးနော် Exodus sorry Deuteronomy chapter 28ဆိုရဲအတန်တစ်ခုဒီအတန်ဟာကိုယ့်ရဲ့အတန်လိုပဲသိလားဟာဒါငါအတန်လားဆိုတော့လည်းမဟုတ်ဘူးသူများပြောလားဆိုလည်းမသိဘူးဒါပေမဲ့တိတိချက်ချက်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြားရတယ်ဆိုတော့ Deuteronomy 28အဲ့မှာမနေ့အရနိုးတော့ Deuteronomy 28ဖတ်တယ်အဲ့မှာနာခံခြင်းနဲ့မနာခံခြင်းဒီအကျိုးအပြစ်တွေအများကြီးသိရတဲ့အခါမှာအော်ဖျာရှင်ကဒီအသင်းတော်အတွက်တောင်းထားတဲ့အရာကိုငါ့ကိုစကားပြောခြင်းပဲဆိုပြီးခံယူတယ်ဆိုတော့အသင်းတော်ဝေငှတယ်နော်အဲ့လိုပဲအတွင်းလူနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာလို့ပဲကျမတို့မြင်တယ်ရှင်းနိုင်လားမသိဘူး Hi siama. Um kei nih hal kan duhmi cu uh, khamhnak lei khin si i uh, Khrihfa mi pawl cu doctrine uh, pakhat aa hrawmmi kan si hna lo cu mu a dang tampipi ngeimi kan si hna i mah chung khin um, for example Baptist cu Pa Fa Thiang Thlarau kan zum i a dang Khrihfa simi nih khin makha aa hrawm lo. Aa hrawm lo. A zumhmi khi cu Jesuh a zum asinain Pa Fa Thiang Thlarau a zum lo. I mah khan Pathian a conak le um, khamhnak kan ti te mah a zumhnak khi uh, a ṭhih ma? Si a ṭha tuk. Mah bantuk kha hi hika hi mino ba bantuk nan ummi kha kaa lawm taktak. Mah bantuk kha Bible sianginn ah maw an halmi le ti an lung a tuaimi hna kha si cu ti. Minung nih kan zumh timi kha minung nih kan zumh kan timi khi Bawi Jesuh Khrih nih zumhnak kong he rak kan cawnpiak i zei kong te dah a rak chim kha an ṭamci te bak he a rak chim cu. An ṭamci ngaw zumhnak te nan ngeih a si ahcun a rak ti. Mah kha ka rel i dusa dusa tein ka rak zoh tikah khin a minung nih keimah nih ka zumh ka hei timi hi zeiti ah dah si hnga ti ka ruah ah khin an ṭamci ngaw zumhnak nan ngeih a si cu hi tlang hi ṭhial ti law a ṭhial lai ti tikah kei nih ka tuah khawhmi pakhat hmanh um lomi ah ka zumhnak hi an ṭamci ngaw hmanh khi mi nih mi nih maw an ṭamci hmanh a si ṭung lai lo ya ka zumh khawh lo tikah hin maw ka zumhnak hmanh hi ka ngei ma ti tluk khin zumhnak kong ah hin minung nih chim khawh lo tiang khin a rak simi si zumhnak hi. Cu ruangah anih khi a zum deuh, anih khi a zum deuh, a zum lo deuh. Pa Fapa Thiang Thlarau kha a pom ruangah anih khi a zum deuh i Jesuh Khrih lawng a pom ruangah anih khi a zum lo deuh timi ti awkah khin minung kan zumhnak khi minung kan zumhnak khi Bawi Jesuh Khrih he hmaitonh i kan i ton tik lawnglawng ah khin a kan chimh tik lawng khan a fiang kho dingmi si. A fapa a zomi pa zong nih khan Bawipa ka zumhnak hi khi a hme tuk hi rak ka bawm a rak ti. Mah tikah khin kannih khi tipil Khrihfabu kan si kan zumhnak hi a si timi phun khi a rak si lo. Kannih hi cucu kan si kan zumhnak timi phun khi a rak si lo caah khan zumhnak le khamhnak timi kongah cucu an zum caah khamhnak an hmu cucu an zumh lo caah khamhnak an hmu timi kongah chim khawhmi le hngalh khawhmi khi cu a si lo ti khi kei nih ka hmuh ning si. Asinatein hika zawn ah asinatein timi cu chap ka duh. Atu ah zumhnak hrampi kongah kan i tlaihmi hi Bible cauk si. Bible cauk si cu mu. Kan zumh kan timi kan kalpimi kan i hruainak kha Bible cawnpiaknak he aa pialkanmi a si tu ah khan cun ralrin a herhmi kha si. Hi vawlei cungah hin Satan nih a kan cit i Pathian nih a kan cit thlengtu a um timi khi nifatin tein ralrin a herhmi si. Bawi Jesuh Khrih nih ralrin a kan pek. Peter nih ralrin a kan pek. Nannih cu tuu nan si a ti. Nan ral cu Satan khuachia ma ti khuachia cu chiandeih bantuk si ti. Khi kan sining khi aa ralkah taktak. Aa ralkah tukmi khi kan si. Nan theih bantukin hika tu ummi ram ah ṭhangmi kan si, nan ṭhangmi nan si. Cu mu tu sining fiang tuk in nan hngalh. Tu cu zei bantuk dah an si? A bu in kal lo cu an nung kho lo ti si cu. Tu khi kang hnih hika tiang lawng an hmuh khawh ti si cu. Hika tiang lawng khi an hmuh khawh tikah khin an hmai khin pakhat khi um peng hau. An i zul dih lai, an i zulh dih hau. Kha lo ah khan cun hmai khi an hmu kho lo, an kal kho lo. Ma cun mah bantuk te hi mah bantuk te hmanh khin annih cu an ke kiak ti si ko cu. An i lamh sual ah khan cun mah bantuk kha si. Mah tluk khin an nen nomi khan si. Mah kha bantuk a simi kha kan nih a kan tahchunh lio ah khan zei bantuk te dah ceunak lam lamhruaitu ah Bible he a rak kan pek i Bible cauk pakhat ngeih khawhnak ding ah hin zeitluk in dah kum tam tuk a rau i Dr. Hre Kio zong nih khan Bible nih hin tuanbia ngei ve timi a ṭialmi cauk te nan library zong um kho men mah kha zong kha rak rel te u law khuaruahhar a si Bible hi kan kut i a phanhmi hi mah kha kha hruaitu a rak si caah kan zumh kan timi kan kalpi kan timi kan zulh kan timi kha Bible he aa ralkahmi a si ma si lo ti kha cu Bible te khan ta lengmang kha cu a biapi mi kha si. Hngalh khawh lomi pin lei pi khi va si. Okay ဆရာမကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောမယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ပါ ဟုတ်ကဲ့ um သုံးပါးပေါင်းတစုဆိုတာကျွန်တော်နားလေတာကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲသူတို့ပြောနေကြသုံးပါးပေါင်းတစုလို့ပြောတယ်ဆိုတော့သုံးပါးလုံးကဖះလားဖះအာဘယ်လိုပြောမလဲ Jehovah တို့ Jesus နောက်ပြီး Holy Spirit လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကသုံးပါးပေါင်းစုဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော်တို့သူငယ်ချင်း၃ယောက်ရှိရဆိုရင်၃ယောက်လုံးက equally ဖြစ်နေအဲ့လိုမျိုးပုံစံဖြစ်နေတာပေါ့ပြောချင်တာဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုနားလည်နေတယ်ဆိုတော့ um အဲ့ဒါအပေါ်မှာဆရာမဘယ်လိုရှင်းပြပေးနိုင်မလဲ ဟုတ်ကဲ့ပါသုံးပါးပေါင်းတစုလို့မမမပြောဘူးထင်တယ်နော်သုံးပါးတစု Trinity ဆိုတော့ သုံးသုံးပါးပေါင်းမှတဖျားဖြစ်တယ်လို့အတိပ္ပယ်ရောက်သွားနိုင်တယ်လေသုံးပါးပေါင်းလို့ရှိရင်ဆိုတော့သုံးပါးတဆူ okay ဒီစကလုံးဟာကျမ်းစာထဲမှာတွေ့တဲ့စကလုံးမဟုတ်ဘူးကျမ်းစာထဲမှာတွေ့တဲ့စကားလုံးမဟုတ်တဲ့အတွက်ဒါဟာတိတ်အရေးမကြီးဘူးเนาะအရေးကြီးတာကဒီခရိယန်တွေကခရစ်တော်အသက်တာတည်ခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ပြီးတော့ခရိယန်ဖြစ်လာတဲ့ခရိယန်တွေကတက်တည်မြင်ထားတဲ့အရာတွေเนาะကြားတဲ့အတန်တွေခရစ်တော်ရဲ့အသက်တာပြီးတော့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်လှူရှာမှုဒီအရာတွေမြင်ထားတဲ့အရာတွေကိုသူတို့ကတခြားသောဘာသာတွေစီမှာအတိတ်ပဲဖွင့်ရတော့မယ်ရှင်းပြဖို့လိုပြီကဲအဲ့ချိန်မှာ Greek တွေကိုကိုွယ်တဲ့ဖခင်အများကြီးရှယ်မဟုတ်ဘူးလား Greek ဖခင်တွေပြီးတော့အဲ Egyptian ဖခင်တွေသူတို့မြင်ထားတဲ့အရာတွေအဖခင်တွေအများကြီးရှိတယ်သူတို့ဖခင်တွေကမြင်လို့တွေ့လို့ရတဲ့အရာတွေဒါမဲ့ဒီခရိယန်တွေသခင်ခရစ်တော်ရှင်မြန်ထမြောက်ပြီးထမြောက်ပြီးတော့မှသူတို့တွေ့ကြုံတဲ့အရာတွေကိုသူတို့ကဒီတခြားလူတွေကိုရှင်းပြဖို့လိုလာပြီတခြားသူတွေကလည်းမေးလာပြီအဲ့တော့ကြောင့်အဲ့ဒီခါကျတော့သူတို့ကဘယ်လိုပြောမလဲပေါ့ဒီအရာကိုငါတို့ကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတာကြိုးစားရင်ကြိုးစားရင်ကြိုးစားရင်နဲ့နောက်ဆုံးတော့သူတို့ရဲ့ကောင်းဆောင်တွေကကောင်းဆောင်တွေကဟာဒါဟာကဲဒီခရစ်တော်ကအဖခမည်းတော်စေခိုင်းတဲ့အရာတွေပဲငါလုပ်တယ်လို့ပြောတယ်ပြီးတော့ခရစ်တော်ကလည်းသူဆေလွတ်မယ်ပေါ့နော်ဒီတန်ရှင်တော်ဥပ္ပဇေဆရာဆိုတော့ဒီဟာတွေကဘာလဲဆိုပြီးနောက်ဆုံးသူတို့က Trinidad ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအသုံးပြုပြီးတော့ Trinity ဆိုတဲ့စလုံးလေးကိုဟာဒါလေးအသုံးပြုရင်ကောင်းမယ်ထင်တယ်ဆိုတော့ Trinity ကျတော့ tri က3ပေါ့3မှအဲ့လိုမျိုးစူးစမ်းစူးစမ်းရင်းနဲ့ထပ်ပေါ်လာတဲ့စကားလုံးလေးဝေါဟာရလေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဝေါဟာရကိုကြည့်ပြီးတော့ Trinity ကိုအခြေခံပြီးတော့ဘုရားအကြောင်းပြောမယ်ဆိုရင်ဘလို့မှအဖြေရမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဘုရားအကြောင်းဆွေးနွေးတော့မယ်ပြောတော့မယ်ဆိုရင်သခင်ခရစ်တော်မှသခင်ခရစ်တော်ရဲ့အသက်တာသူရဲ့တည်ခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအစပြုပြီးတော့ဒီတည်ခြင်းတရားအသက်ရှင်ခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအတည်ဆောင်လာတဲ့သတင်းကောင်းကနေအစပြုပြီးတော့ဒီသတင်းကောင်းကတည်ဆောင်လာတဲ့ message အဖြစ်ဒီကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းနော်ဘုရားအကြောင်းကိုဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာအဖြေအဖြေတစ်ခုရနိုင်တယ်ဒါကြောင့် Trinity စကားလုံးကတော့ကိုယ့်ကိုတိတ်ပြီးတော့ဟိုဟာအနှောက်အယှက်မပေးဖို့အဲ့လိုမျိုးပဲအားပေးခြင်းနဲ့ Next. Siama an di pa cang rua e keimah nih phat te hal ṭhan kan duh e zafa te lungsau tein. E kei Thiang Thlarau in tipil innak e Holy Spirit baptism timi te kha hal kan duhmi cu si. E sia cun minung hi pakhat kha Pathian he kan i pehtlaih tikah khan kan piangthar cang kan ti. Cu ni ah cun timi cu i Thiang Thlarau in silcumh nan si tiah kan ti te. We are sealed with the Holy Spirit. E mah te kha i mizapi paoh nih Thiang Thlarau in mah kha Thiang Thlarau baptisma kan ti lai maw timi ka question cu si ko. Nate lamkaltu kan zoh ṭhan tikah si cu lamkaltu Pentecost ni khan Thiang Thlarau an codan kha thi Jesuh nih promise mi hna si. Mah hlan ah khan Pathian Jesuh Khrist cawnpiaknak saupi kum thum an rak ngai ko nain annih paoh kha zumtu nak si lo maw? Thiang Thlarau in baptisma an co hnu lawng ma zumtu an si. Siloah kan ni ni ta tu bantuk anmah bantuk sign kan nei ve lo. Sihmanhsehlaw kan nih kha zumtu sinak kha Thiang Thlarau silcum kan si tikah khan mah pahnih kha aa dannak zeidah um maw? Silo si le Thiang Thlarau baptisma hi kan co hrimhrim awk a thar in zumtu nih si maw ti kha i question selaw. Tuk hringhran zumtu kan nunnak kan i fian herh tukmi si. Baptisma timi te hi atu biakam thar ah hin makhakha Thiang Thlarau tipil tipil kan ti tikah khan tipil kan ti ruang khan makha kan lung ah kan tuaimi si ti khin kan i cung ka ruah. Zei ruang ti cun kan leh tikah khan ti ti aa tel pil aa tel tikah khan khi ti chung pil lawng khi kan mitthlam ah cuang cang cu mu. Mah ti khan baptisma timi te zong kha rak hmang u law a ṭha ngai ko ka ti. Makhakha baptisma timi te khi Thiang Thlarau i baptisma peknak timi te lawng khan a rak hman. I ti Johan nih tipil a pek hna timi khan baptizo timi kha rak hman ve. Makhakha cu theh zong a si kho ti si. Cun kan sam kan i thuh bantuk i thuh zong a si kho, tipil zong a si kho. an rak tuah ning kha phunphun in um. Kha baptizo kha si. Baptizo le baptisma kha phun hin a rak hman i baptisma cu Thiang Thlarau tipil nak hrimhrim pakhat te kha rak si. Khakha zumtu hna nih an rak co i ti Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai ti cu mu thawngṭha nan chim lai timi kha a rak chim. Kha Thiang Thlarau a cung an cung i a tlung rih lomi Efesa ta chuna Efesa Khrihfabu Efesa Khrihfabu cungah khan Johan tipilnak cu an ing. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an cungah a tlung rih lo timi kha um kha ti. Kha tikah an halpiak hna. Zultu nih an halpiak hna i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung timi kha kan hmuh. Khakha nihin zumtu kan nunnak ah Khrihfabu kan nunnak ah tah cucu kan herh maw ti kha si cang. Khamhnak thawngṭha kan theih kan thinlung in Pathian nih a ka dawt khamh ka si ti kan i hngalh sin khan Thiang Thlarau in sil kan si Thiang Thlarau kha kan co maw timi te kha lung aa tuai cang. Khakha kei nih ka hmuh ning ahcun Pathian nih hin minung a rak kan handle ning hi a rak kan handle handle ti zei si lai lai holh in minung a kan handle ning te hi fimnak a khatmi Pathian a si tikah a rak i dang cio a phunphun khan a rak si cio cu tikah khi box pakhat chungah ti Bible zong kha box pakhat bantuk ah kan chiah i box pakhat hi chungah kan i tlum dih kan i rawn hau timi phun khin cun ka hmu lo. Pathian nih a rak kan handle ning a rak kan a rak kan ti ning te khi a phunphun i a rak si tikah khan nihin i khamnak Bawipa nih a ka khamh ti ka hngalh maw a ka dawt ti ka hngalhmi sinah khan kei cu Thiang Thlarau baptisma ka ing tiah kaa zumh. Khakha chungah khan ṭhantu kha ka nunnak ah khan ṭhantu kha a rak ka fial. I cu cu ṭhan a ka fialnak ah cun Thiang Thlarau nih a ka bawmh i a rak ka ṭhanpi ti kha keimah kha pakhat cio nih nan tonmi zong kha mu a vai dang kho mi nih keimah ka tonmi te kha nihin ah tette ka vun khanmi te cu si i ma cucu keimah nih kaa fian ning le ka nunnak i a rak ka hruaitu te cu si. A hleipin zeitindah a cang i zeitindah a si timi kha tahchunhnak ah kha Thiang Thlarau baptisma na ing hei ti i kutchuan i nan tlu lai ma maw makha Thiang Thlarau baptisma na si ka ton mi lo tikah kei ka theih mi si lo i a tongmi nih an chimmi tu kha ngaih awk kha va si te hnga i kei tu cu ka tonmi te kha ka chimmi si mu. Kan khamtu a kan co i sila kan cumh kha baptisma cu si ko Thiang Thlarau in baptisma cu si ko tiah na chim duhnak si. Si. Si ka lawm. Question pahnih te lawng kan on cang lai. Caan zong hong tlai pa cang le. Yep. Le amah din pakhat last si maw? Thank you, Pa Hope. Kei question pakhat ka ngeimi hi atu Bible ca zei kan ti lai Khrihfa si hi Rang ka chim ko lai. Chim ko. Zei kan ti kanmah tein khan like we read the Bible by ourselves and then kanmah like kan kan ruahnak in khan kanmah tein khan for example we read a passage and then we think to ourselves this is what it means. That's why different religions or like Anglican, Baptist, mah bantuk in a chuak. Because we read the Bible and we take it ourselves. How do we know that what we are reading is right? Like zeitindah lamdang a kan a kan pialsak lai lo tiah zeitindah kan theih lai cun pakhat atu kei ka ruahnak cun Laimi hi kan circumstances zoh ahcun privileged kan si ngai. Kan cu Khrihfa le in khan ṭhan cangmi kan si i atu Muslim family in a ṭhangmi maw a dang religion a ṭhangmi pawl hi zei kan ti lai Pathian kong theihnak lam an ngei tuk lo kan ti lai cun an duh zongah khan an circumstances zo in khan maybe like family an family khan tha tiang mah bantuk khan circumstance an ngei makha zei kan ti lai mah mah tuk caan ah khan fair fairness lei in zo in khan zeitindah na ruah? Si si. Ṭha tuk ṭha tuk makha zapi nih theih herhmi si a ṭha tukmi si nan biahalmi te ṭha tuk i ka lawm tuk mu. Pakhatnak ah Bible kan rel ning ti. Bible ca kan rel tikah khin ralrin a herh tukmi cu na thinlung ah pakhat te na siaherhmi um ti. Mah khan a siaherhmi um i Bible ah zeitindah chim hnga timi kawl i chimnak nih khan mi kha a ṭhencheu khawhmi si. Bible kha na rel hmasa lai. Na rel hmasa lai. Pakhatnak ah what does the text say? What does the text say timi te kha na zoh lai. What does the text say? A chimmi bak te lawng kha na zoh lai. Macun what does it mean? Zeidah a sullam si timi te kha na zoh lai. Macun what does the text say to me? Application kha si cang. Mah pathum te khan Bible hi rel lengmang a si ti. Mah ruangah pakhatnak i what does it mean kha cu relmi bak si ko, literally the text itself. What does it mean timi ah khan mah khan a biapi tuk, a biapi tuk. Nangmah nih na ruah ciami ning i interpret na tuah te hna khan cun phundang pi khan leh khawh si. Cu ruangah kha zawn khan study a herhnak te hna le Bible siang te hna umnak le zeidah si timi vialte a kum kum i cawn a rak herhnak a si. Cu ruangah Khrihfabu ah pastor a si ko lai ti bantuk tette khan i thawngṭha chim kha ka ti duhnak si lo mu. Aho paoh nih tette khan i share khawh a si ko. Asinain Khrihfabu chungah mah bantukin Bible kha silole Bible sianginn ah ti Bible sianginn ah Bible ca chimmi salai ti bantuk khan cun Bible kha ṭha tein, it's very, we have to be really careful. I ti ralrin a herhnak le study tuah zong a herhnak kha rak si ve. I Anglican a sinak, Baptist a sinak kan pawl kha cu I think it's a historical incidences. Historical incidences an si. Atu i Kawlram i Baptist a simi vialte khi hohmanh Bible rel balmi kan um lo. Baptist a simi pa pakhat kha rak phan i thawngṭha kan chim tikah khan Baptist kan si dihmi kha si ko. Zeihmanh kha serious tuk ding si lo. It is just a historical incident. Mizoram ah khan tahchunhnak ah Presbyterian a rak simi pakhat kha makha kha a rak phan lai, thawngṭha a chim hna le an va si ve mi si ko. I a hramthawk bik i bu aa ṭhennak timi zong hi Bible relnak ah rak si lo ti si. Zeihmanh a si lomi bia alnak tete khin a rak i ṭhenmi an si. Tahchunhnak ah khi church council pipi nan theih le cu Khrihfabu zong ah hin church council pipi khan tuah ti mah kha council le khan bia nih al hna kha tipil innak hi ti ma kan i the lai, kan ram ah kik tuk, kik tuk cu mu, ti ma kan pil lai ti ma an kut ni thliar, minung 11 nih khan tipil an ti, minung 13 nih khan ti the an ti tikah khan cun an i ṭhen. Mah bantuk tete khi an rak si. Church history nan zoh a si ahcun Bible an rel an rel i an i ṭhen timi um lo. These are historical incidences and sometimes it is just an unhealthy outcome of unhealthy debates. Mah kha an si mu. Mah ti si. Cun pakhat kan nih Khrihfa kan rak simi te, an nih Muslim an simi, zei ruang dah innchungkhar ah mati hrem ṭemṭawn ah an um timi kha cu tuan deuh i ka chimmi kha si ko. We are in a fallen world. Fallen world a ummi kan si tikah khan vawlei cungah hin kan duh lomi thil tampi kan hmuh kha, kan hmuhmi hna kha kanmah nih hin atu ah privilege ka si timi te kha naa theih cang kha. Kan dirhmun te kha zeitindah unprivilege a simi, under privilege a simi maw, mah hna sin hin zeitindah kan hman khawh lai, zeitindah thawngṭha kan chim lai i timi kha rak si cang. Cu ruangah privilege kan simi te i hngalh kha, mah nan i hngalhmi te kha kaa lawm tuk. Midang kan hawinu te simi kha, tahchunhnak ah anu le pa nih an hlawtmi maw, an sikmi velhmi kha thazaang va petu ding i nan chim thiam lo hmanh ah khan, ah, Pathian nih an dawt ti cu nan chim khawh cu ti, Pathian nih an dawt timi te kha cu nan chim khawh. Hika cu Khrihfa ram a si, Khrihfa tampi umnak ram a si. Christmas caan te ah nan sawmmi hna mahi Bawi Jesuh Khrih chuah caan a si. Bawi Jesuh Khrih cu vawlei cung mi vialte nangmah zong naa tel, kan sual kan ngaithiam i kan tlanhtu, kan khamhtu a si timi kaa khat te kha na chim khawh. Mah na chimmi te kha, kan chimmi kha kanmah rian a si. A nunnak a thlengtu kha cu Bawipa rian kha si cang. Mah kha ruangah khan fallen world i kan um rih caah mah pawl kha kan hmuh rihmi an si hna timi te kha mah te cu leh kan duhmi si. It's reality. Reality cu kan i nunpi haumi kha an si. A donghnak pakhat siseh, the last person. Atu hi a donghnak pathumnak sang hi mu. Sema pahnih ka ti la tu ka pan. Poi lo, capo capo. Pakhat te bak sang la le kan khar pah cang la. Okay. Siama tattoo i suai he sual sama timi kha rak kan chim ve le nangmah na fian ning in. Oh oh okay. Mak kha si nangmah na fian. Cun a hlan lio ah khan zei ka ti lai gangster pawl ti lai cu mah pawl kha cu zilo tattoo ti na ke ama le sullam ngei cio dih ti lai cu. Si si. Cun pastor te zong suaimi an um ve ko. Si si. Ma kha zei tin ama kong zei si lo kha mu. Ma cu si nangmah na hmuh ning te na ka ti te khan ka lawm taktak. Zei ruang te cu ka hmuh ning ca palh kho ngai ve mi si ko cu mu. Cun thil kan chim tik zong ah zoh-hmenh zeitluk i aa daw bikmi nu le va hmenh khi an kong kan chimmi khi a tling kho lo. A si lomi pi hna khi ka chim ko cu. Ah, Laura pa ma ti cun ka ka si ṭung lo a ka timi khi tampi. Khi tluk i chun zan a um ṭimi hmanh khi kan sining kan i hngal kho lo i nihin zan tu zan ah hin Pathian kong ka chimmi zong kha Bawipa nih ka fanu na chimmi kha a si lo a ka timi tampi ko lai cu. Kha bantuk kha si mah tikah minung cu ti ri kan ngeih tuk tikah khin na hmuh ning te nak te ti khan ka lawm tuk. Tattoo ah khin sullam tete an ngei dih i an sullam kha zeidah an si timi kha va um lai. Makha kha cu zei kan ti lai personal bak si makha. A personal taktak. Nangma ca i Rose nih zeidah a sawh ti Rose na suai ta chunnak ah ma Rose nih a suaimi kha nangma nih nungak na hei ti hnga ti kei ka ca khan cun hling ngeimi par khi va si lai. Ma ti khin personal bak si ko ma meaning kha. Kha meaning kong khan cu ka thei bak lo personal bak kha si ko. I suai le suai lo kong tu ah khan cun keimah nih ka hmuh ning nan pum hi thlarau thiang biakinn a si ti thianter u ti si. Khrihfa a simi Khrihfa kan rak si hlan zumtu kan si hlan i kan rak tuahmi kong kha ka chim lo kan rak theih lo cu ta atu cu kan theih kan theih hnu i kan tuahmi tu kha ka chim duhmi si. Kha tikah khan nan pum cu thlarau thiang biakinn si thianter u a ti cu mu. Khi tikah hin kha thianter timi khan chunglei he lenglei he aa tel. Chunglei he lenglei he aa tel cang. Atu hin mah biakinn pi hi thur tuk selaw thur tuk sela na rak lut huam lai ma lut huam men lai lo cu inn chung zong si ko chunglei khi thur tuk selaw kan lut huam men lai lo mah bantukin atu kan biakinn leng ah hin tattoo khi suai dih u selaw ti mi nih an zoh tikah khin yam hi zei dah si an ti ko lai cu a va sual ah makha sual le sual lo ka chim duhmi si lo Khrihfa na si in tattoo na suaimi nih cun na zumtu hawi nih khan zia zei dah si ti kha si cang. Si aa tel dih mi nih khan ti kha zei dah si ti bak kha si ko cang lai i a sual le sual lo kha cu very personal kha si ko i khanak i a sualmi thil tampi um ko lai cu ti kha bantuk i a tampi um lai i nu zong an i ṭamh tuk ti a hleihluat i an i ṭamh tik cun zia zei dah si mi hi ti kha si cang lai mi caah khin ti khi biahal awk khi kan rak si question question khi kan rak si cang i makha bia an kan halnak kha kanmah nih kan leh khawh kha biapi cang nangmah nih khan khi sa tu mu kawl holh cun ti sau sia ti building build build up a tuah tu maw transforming a simi mi ca thazaang a simi encouraging message na pek khawh ahkhan cun a ṭha ko e ṭha ko lai nangmah nih na pekmi message cung khan a biapi cing i personal ngai si thianter u timi kong ah khan cun zohkhenh zia hi cu kan i thiam ngai ngai hau ti khin ka ruah i keimah pumpak tu cun kaa tuah lo dingmi khi si atu hin tattoo i suai dih ning la nan hmai hin mah bia bia vialte hi chim ning law zeitin nan ka hmuh hnga nan mithlam khin hei ka suai hmanh u ka tempor te hna tattoo i suai se sakat tawi te i hruk ning maw ka hngawng te hna he i suai ning ti tlangval min hei ti bantuk he i ṭial ning law nan hmai ka khan dir ning le zeitin nan ka hmuh lai matin khan personal khan ruat ko hmenh ma cun nangmah ti khan bia kha khiak okay mah vial kan leh khomi si maw kha tampi ka lawm.